Dydd Viewers Hotline, draw yn fyw te at Dylan Ebenezer, a sgorio. Noddi'r pêl-droed ar S4C gan Screwfix, yn falch o gefnogi pêl-droed yn hynny. Naw gêm I fynd yn y tymor ac mae gyrymdaeth gyfarwydd y pencampwyr yn edrych yn wahanol iawn eleni. Dechreuodd ail ran y tymor mewn steil, y dre newydd yn taro gan siglo'r Seintiau. A Ceicona mor gadarn ag erioed yn manteisio yn y bari. Adain Gwybedyn sy'n gwahanu'r ddau ar y brig wrth I ni wybio tua'r linell derfyn. Ac yn dyn wrth sodle'r ddau ar y brig daw'r Bala sy'n croesawu'r Seintiau Newydd I faes tegid heno. Mae'n fyw ar S4C uwch yng Cymru. JD, croeso mawr ato ni. Sut I chi'n treulio noson San Ffolant? Dwi'n treulio noson San Ffolant gyda Wynton Jones a Malcolm Allen. Ni'n rhoi'r ffôl yn Ffolant heno. Dim amheuaeth am hynny. Ni'n gyffroes. Malcolm ac Owain ni'n gyffroes achos mae'n agos ar y brig. A chwanegwch hynny, mae Ceicona'n chwarae heno. Mae nhw'r blaen yn barod. Felly, wrth I ni weld y tabl, dyma pam mae pawb yn canolbwyntio ar y gyngred yma nawr. Oes am cwestiwn agos, mae'n llawn cyffro, ond dwi'n gweld nath y canlyniad na dre newydd yn curo'r Seintiau Newydd wrth dwytha, ysbrydoli pawb I ddeud mae'r gyngred yma'n agorau tymor hyn. Da ni'n gwybod di Seintiau Newydd erioed I colli 5 gêm a curo'r uwch gyngred ers y strwythur newydd yma. Felly, bach o bwysau gwahanol anyn nhw tymor hyn. Fel arfer maen nhw'n newid ger erbyn rwan. Ar ôl y Nadolig maen nhw'n cryfau, ond maen nhw'n stoc mewn ger ar y fynd. Mae fel arfer pam ni yn cwestiynu nhw, maen nhw'n ymateb, ond y ffaith bod nhw wedi colli 5 gêm. Yw'r ofn wedi diflannu pan chi chwarae'r Seintiau? Wel, dwi'n cweit yn siŵr am hynna, herwydd maen nhw dal ar y brig. Nhw ydy'r tîm i'w dal, wel, heblaw Ceicona sydd ar y blaen ar hyn o bryd, ond mae nifer fawr heblaw Ceicona sydd yn y 6 ucha wedi cyrraedd y tymor yma. A mae hynna'n mynd I fod yn help mawr. Ath Bala'n hir iawn heb gael fuddigoliaeth yn erbyn y Seintiau Newydd. Mae hynna di newid tymor yma. Felly mae pawb dipyn bach yn fwy hyderus yn mynd I fewn i'r gema, ond dal I fod. Bod nhw heb ennill y gyngred wedi colli 5 mewn tymor hyd yn hyn, mae'r tîm yma wedi bod yn creu hanes ys blynyddoedd a fod nhw'n barod am yr her unwaith eto. Y swyddogion yn barod, maen nhw'n camu i'r cae fan hyn. Ar faes tegid y Seintiau yn y glas a gwyn, y cysioedd y cartre Bala yn y gwyn a'r di Chris Venables, yr arwr sy'n y sioe yn arwen nhw allan. I chi'n teimlo hefyd bod Bala chwarae dda ar hyn o bryd, Malcolm? Ceicona ar y blaen heno, eich term chi yw I, yn y parth, yw Ceicona yn y parth ar hyn o bryd? Wel, nes I ddeud os yswytha, fysa Ceicona, I ddeud y gwir, fysa nhw'n mynd I sbwylio'r parti go iawn, herwydd mor broffesiynol, da ni gweld tîm Andy Morrison, mae garfan yn gryfach, ond ti'n edrych wedyn ar y Bala. Os dyn nhw erioed wedi cael uchelgeision o guro'r uwch gyngred, wel, mae rhaid nhw giro hon heno, a fydden nhw go iawn yn y mix wedyn. Ac efallai'r un peth am y Bala ydy, da ni'n teimlo, maen nhw'n cael cyfnodau mor dda mewn tymhora, ond pam mae'r gema pwysig yn dod, mae yna ryw rediad gwael yn dod. Felly, ar ôl y fuddigoliaeth, hollol briliant yn erbyn Gaernarfon wythnos dwytha, ydyn nhw'n gallu adeiladu a dechrau ryw rediad anhygoel I hunan heno, gawn ni weld. Gawn ni weld yn wir. Dyma'r tîmau. Dau newid o ran y Bala ar ôl ennill o 2 gol 1 yng Nghaernarfon. Louis Robles wedi wahad, Sean Kelly ar y fainc. Oliver Shannon, enw newydd, a Steve Leslie yn dechrau ran y Seintiau. Mae yna 3 newid ar ôl colli yn ebyn y dre newydd. Blaine Hudson, Josh Nembad, Greg Draper allan, Jamie Mullen, Dean Ebby yn dechrau. A Tom Holland, mae fe nôl yn gadael ddiwedd tymor diwetha, wedi ymuno wythnos yma ar ôl cyfnod yn Iwerddon. Un o'i chwaraewyr gorau nhw yn ei gyfnod diwetha gyda'r Seintiau Newydd. Mae fe nôl a mae fe'n mynd yn syth I mewn i'r tîm hefyd. I fod y restr ferch chwaraewr y tymor dwywaith yn olynol. A dyma fe yn ôl da'r Seintiau, Malcolm. Wel, ie, nath o chwarae 29 o'r 32 gema blwyddyn dwytha. Faint o bwysig oedd partneriad ofer outreach yn ganol y cae. Dyn nhw ddim di cael hynna. Tymor ein gymaint o newidiadau yn y canol na. Felly gan I weld sy'n mewn di setlo sydyn, ond y dyn yma sy'n ddistaw mor effeithiol drwy Academy Lerpwl. Mae wedi chwarae bob eiliad o bob gêm tymor hyn i'r Bala. Ac mae e'n hapus fod y dyn na sydd ddim yn tynnu sylw. A gadael i'r ymwysodwyr sgorio I goliau. Scott Rysgo yng ngofal y Seintiau. Ond I ennill y gyngrair ddwywaith yn olynol. Ond eto mae yna rhyw bwysau arno fe. A yn dipyn o chwaraewr da'r Seintiau hefyd. A
ni'n barod ar gyfer y gic gynta. Dean John yn y canol. Yn llewis i Gris yn ddyn dewr yn yr oer fel yma. Tywydd ddim mor wael ag o'n i'n poeni, ond mae yna rhyw storm ar y ffordd. Storm Colin falle, os na fydd yn ennill enw Colin Caton. Rheolwr y Bala. Ond i ennill Cwpan Cymru am y tro cynta yn ystod i gyfnod cyrraedd Ewrop am y tro cynta. Gorffen yn ail yn y gyngred am y tro cynta. Sgwn ni, os allan nhw fynd un yn well na hynny hyd yn oed. 2000 ffair greiddodd y Bala. Gymaint wedi newid ers hynny. Ond a fydd na newid o ran y pencampwyr yn uwch gyngred Cymru tymor yma. Y Seintiau Newydd sydd wedi bod yn rheoli tair pencampwriaeth ar 10, 8 yn olynol yw hynny yn newid tymor yma. Mae'n argoeli falle bod y clybiau eraill yn barod i herio. Byddwn ni'n gwybod mwy ar ôl heno. Mullen yn ôl yn y tîm. Llawn sgiliau. Holland ag y ffyrgiad cynta yn ôl gyda'r Seintiau Newydd. Dyma ni'n disgwyl gweld y Seintiau a'r meddiant. Mariet. Lledi pethau. Redmond. Seintiau. Bygwth yn syth. Allan mae'n mynd. Ia, newidiadau yn tîm y Seintiau ond yr un siap a'r patrwm o'r system, 4 yn y cefn. Ond mae Marius wedi symud i mewn i'r canol, a mae Redmond wedi just disgyn yn ôl i'r amddiffynwr ar y chwithwyr. Holland yn eistaf o Aaron Edwards. Propel yn cymryd yr ôl rhif 10. Da ni wedi weld o'r asgell gymaint tymor hyn. Ond mae Sislovic un ochr am Mullen efo digon o golondra i greu problemau mawr i'r Bala. Wedyn i fyny lle flaen. Tibbets, y gŵr yn y gôl i'r Bala. Tymor da yn y gôl hefyd i'r Bala. Mullen yn y canol. Y Bala sy'n mentro. Leslie yn y canol i. Ceicon ar y blaen y gôl i ddim. Gartre yn efo Cynarfon. George Horan. O trair fynd yn unig. Gôl gynnar. Union rhywun peth yn eistedd yn y bari tymor diwetha. Mae Wayne Routledge wedi taro i Abertawe, ond taro nôl, maen nhw wedi gwneud un yr un yw i, yn Hull. Mae'n cysylltiad â'r cyfan sy'n digwydd heno. A fan hyn, mae'r Seintiau'n colli'r meddiant, camgymeriad. Yr Bala yn gallu manteisio. Smith. Leslie. Dechrau heno. Oherwydd gwaharddiad Robles. Mae dal yno, allan yr athi, cic gornel, cic gol, fe fydd y penderfyniad cic gol, fydd i yn clywed bod Aberystwyth ar y blaen. O gol i ddim yn erbyn Ebus hefyd. Yna ni weld y Bala di setio i fyny 4-3-3 yma. Kieran Smith, Burke a Mendes gan gael mynd i chwarae'n gul felly. Sut mae Aaron Edwards, Tom Holland ac Propel yn mynd i chwarae'n erbyn nhw. Fo bynnag sy'n gyro'r brwydr bach yna'n gael cael yno, sy'n mynd i gyro'r gêm yn y marni. A wedyn y lledu'r chwarae mae Henry Jones lawr un asgell. Ac ochr arall mae Henry Jones a Steve Leslie. Chris Venables sy'n arwain yr ymosodiad. Oedd o wsos dwytha. Un fi bach o newid yn y cefn o Burns yn just symud ti mewn i fod yn bartner i Anthony Stevens. Sean Smith yn aros ar y chwith. Ac da ni wedi gweld yn yr ail hanner Oliver Shannon yn dod i fewn ar y dde. Hwna'n drosed. Mae oedd yn drosed, oedd hi'n gerdyn melyn o Anthony Jones. Oedd hwnna'n hwyr yn doedd. Ond beth dwi'n sylwi'n syth ydy mae'r Bala yn pwysio y bas gynta gan y golgeidwad gan y Seintiau Newydd. Maen nhw'n pwysio yn lle gadael i amddiffynwyr y Seintiau adeiladu o'r cefn. Mae'n risg os mae'r Seintiau Newydd yn mynd heibio y pwysau cynnar yna. Gwni weld sut mae hwnna'n datblygu. Mae'n wyntog a fydd hynny'n fantes i'r Bala yn y munudau agoriadol yma. Dwi'n meddwl mae'n help oherwydd maen nhw'n chwarae 3 gul yn ganol cae efo Mendes Burke yn erbyn y Seintiau Newydd. Mendes a Burke yn ganol y cae wrth ymwyl Kieran Smith. A wedyn mae'r 3 blaenwr, mae'r 2 yn lledu'r chwarae, felly maen nhw yn syrthio nôl, ond maen nhw'n rhoi pwysau yn syth ar y Seintiau Newydd i beidio chwarae allan. Leslie nôl at Smith. Sgydau hyfryd yn ddwfn yn ei hanner ei hun. Nôl y dawi. Bala yn gwasgu fan hyn. Cic rydd i'r Bala. Llawio dwi'n credu yn erbyn Tom Holland. Ie. Wel,
bel yma. Wel, Leslie sy'n cystadlu am y bel efo fo. A Leslie, gyda fo mae cyflym drive, efallai na Henry Jones ochr arall, ond mae o'n medru dod tu fewn i ddim yn glyfar. Siawns arall, i reid y Seintiau Newydd dan bwysau fan hyn gan y Bala. 4 munud sydd i mynd. Henry Jones sydd dros y bel. Venables yn disgwyl. Dyna'r targed. Neu Henry Jones yn mynd amdani. Mae'n gol i'w rwyd i hun. A bechner i wedi cael fan hyn. Jones yn croesi ac Eiron Edwards. Seren y Seintiau yn penio i'w rwyd i hun. Ni wedi bod yn sôn. Os na ras am y bencampwriaeth. Ond mae fe'n digwydd, mae'r Bala ar y blaen. A ydyn nhw'n credu yn ei hunan i guro'r uwch gyngrair tymor hyn. A ydyn nhw'n credu i guro'r Seintiau Newydd eto tymor hyn. Ydy efalla. Fel campus. Mae'r gwynt yn ei gafel i dipyn bach. Ond mae'r pwer, mae'r nerth arni. A pwy bynnag sy'n cael cyffyrddiad o'n rhan ymdi hedfan Heibio Harrison. Ac yna lwcus Eiron Edwards. Fo sy'n ei chael i bygw tôl efo Chris Venables. Ond Eiron methu penio i ffwrdd. Ac yn ei ti'n gornel y rwyd. Sean bydd efo. Wel, Owain. Wel, dyna'n union oedd yn isio o ran cyngrair yn de. A chwarae teg i Bala, maen nhw'n heiddi. Sôn am y pwysau maen nhw'n rhoi ar amddiffynwyr y Seintiau Newydd. Mae hwnna yn risg. Beth i gwyth yma yma. Ond mae Colin Caton reit ar yr ochr, mae o'n bloeddio arnyn nhw. Ceiwch lawr. A dyna'r pwysau nath arwyn at y gigrydd. Wel, mae'n gic gornel, Brobl, wedi cael Mourinho o ran y gwall, dim cweit mor fyr am Mr Mourinho o bosib, ond gic gornel fydd i Burns yn y sgeilus yn gadael hon i fynd allan, bydden nhw'n gallu Cosby sydd at Tibbets. Wel, mae'r gwynt yn effeithio pawb ar hyn o bryd. Mullen, llawn sgiliau, ceisio llusgo Seintiau nôl mewn i'r gêm, y traed yn gyflym. Bala yn dal i tir Redmond. O bellter o bosib. Holland yn hapus. Yn ôl at Spender, gymaint yn digwydd. Mae Ceyconna'n ennill. Mae'r Seintiau Newydd yn colli. Ar hyn o bryd, tas yr cyfan yn gorffen nawr, bydde Ceyconna ar y brig. Ond yn hwyr, bydde'r Bala o fewn triffwynt i'r Seintiau, gawn i'r gicrydd yn hwyr. Ia. Wel, yn ei weld y chwaraewr newydd mae cychwyn cyntaf i'r Bala. Oedd efo Shannon dod i fewn yn hwyr yma na. Ond oeddech chdi'n gwybod oedd o'n benderfynol mynd am y bel na just i wneud siŵr bod Sislovic yn gwybod bod o gwmpas ar ddechrau'r gêm. O'na'n mynd drwy, mae o'n lwcus iawn o beidio cael cardyn fel yna. O brobel oedd o, di mynd allan i'r asgell chwyd fel am, fan'na mae o'n chwarae fel arfer. Shannon yn dechrau gêm gynta. Ers ymuno ar Bala. Bala yn cyrrio 7 munud i mynd, mae gymaint i digwydd yn barod. Fan hyn ac ar lan y dyfrdwy. Cyn y gêm ar yr ofal penwythnos diwetha, dechrau ail ran y tymor oedd y Bala 9 pwynt tu ôl y Seintiau. Lle hynny fod yn driffwynt erbyn diwedd y noson. Ac all Ceyconna godi'r brig. Sislovic. Gymaint o amser i fynd, cofiwch, ni'n cyffroi. Ond mae Sislovic yn cyflymu mor beryglus. Yn wedig tymor yma. Mae'n gwiro, dwi'n credu. Cic gornel fydd hi. Oedd Ian Stevens. Ie, ni nath i jyst ar o'i sowdl o, dwi'n meddwl do. Oedd hi bod tro'n mynd heibio'r postyn ochr yna, ond edrych ati ar Kieran Smith. Dyma yn y llun yma ar yr hediad, oherwydd wwan mae o yna. Mae o'n just marcio Eiron Edwards. Bob tro mae Eiron yn trio wneud yr hediad yma, mae e efo fo. Mae o'n just dod ar ei thrawsi. Mae'n cael y gic gornel. Ail gic gornel, y pawb dim yn un cornel o'r Cosby ran chwaraewyr y Seintiau. O'r cae ymarfer. Sislovic gyfle arall, Brobl yno. Brobl yn ei chrymani, Tibbets yn gwylio, be bynnag oedd y cynllun, ddim cweit gweithio. Malcolm yn edrych yn syn ar Ie, tempo ychal i'r gêm yma. Sy'n fawr ella sy'n fawr di medru cadw hwnna lawr, dim byd bach gwell. Ond yr ei just rhyw fath o siawnsi i'r Bala. Ail gasglu byd bach. A just cael ei trefn yn ôl yn y cefn. Dyma fel mae pethau'n edrych ar hyn o bryd, jyst i danlinellu gymaint sy'n newid ar hyn o bryd. Mae'n newid o gêm i gêm, o ddigwyddiad i ddigwyddiad ar hyn o bryd. Mae yna ddigwyddiad, mae yna goliau, mae'r darlun yn newid unwaith eto.
Fe fyna gwedwch chi am y 12 disglair. Pan mae'r gyngred ma'n rhannu, mae'n ras i'r linell derfyn. Cei Conna sydd ar y blaen yn y ras ar hyn o bryd, a mae'n ddwy ddim i Cei Conna. A mae George Horan wedi cael ei ail o'r noson. Mae Andy Morrison yn addoli George Horan, ta beth, ac ar ôl heno. Falle bydd yn ceisio i fabwysiadu, sydd drwodd i'r Seintiau yn y gam sefyll. Jyst meddwl am y gwynt yn fan hyn. Mae o'n cael rhyw fath o lanwad ar y gêm oherwydd dod o tu ôl y Seintiau Newydd, oherwydd mae'n chwythu bod i gwyneba ni ar draws y cae hefyd. Ond mae i byd bach o help y ffordd dwi'n gweld y peli yn mynd i lawr y llethr bach fa sy'n gynnor Bala at gol y Bala yn hanner cynta. Bod Bala di dechrau mor dda yn cael y gol na. Mae yna rhywbeth am ymwysodwyr, fel y dyn yma, ymwysodwyr y Seintiau Newydd. Mae hein yn edrych ar ei gêm hefyd. Mae yna rhyw sparc yng nghoesa Mullen, Sislovic a Brobl. Rhaid i Bala fod ar ei gorau drwy gyfel y gêm yma. Rhaid chi edrych, mae'r Bala wedi curo nhw yma'n hyn yn barod o to. Mae'r un oedd nhw roed i curo nhw oedd o blaen yn yr uwch gyngor nes ti ddeud yna cyn yr aglen na. Mae hynna bendant yn mynd i cael i byd bach o effaith ar y stafell newid cyn dod allan. Maen nhw'n gwybod maen nhw wedi colli'r sos dwytha. Mae Seintiau Newydd wedi colli 2 olynol yn barod tymor hyn. Doedd Bala'n ennill ail gêm y tymor oddi. O 2 gol i un fan hyn. Un o'r ail gêm na, chi'n edrych yn meddwl, mae Bala wedi cryfhau yw'r Seintiau, ddim cystel. Pwy a wyr, a mae'r stori yn parhau hyd nawr. Ble fydd y stori'n gorffen? Yw'r cwestiwn mawr wrth gwrs. Ebi yn dechrau heno'n lle Draper i'r Seintiau Newydd, a Draper drian ar y fainc. Un gol sydd angen y fe ddod yn brif sgoriwr yn holl hanes y Seintiau. Mae'n gyfartal dy Mike Wilde ar hyn o bryd. Alla bydd ddim yn digwydd heno. Mae'n mynd i ddigwydd rhywben i Greg Draper, di Holland fynd yn ôl at Harrison. Dyna fe gwylio. Mae Draper heno Hudson di colli le yn y tîm ar ôl y golled na ebyn y Dre Newydd hefyd. Ebi yn dod yn ddwm. Glanio'n garedig i Spender. Hyfryd a draws y gol gan Spender. Croesiad campus. Ond oedd y peniad na. Dipyn o beniad hefyd i'r golgeidwad. Wel, mae'n achosi problem dydy oherwydd unwaith mae Mullen yn mynd i mewn i'r cae o'r asgell lle. Mae yna fwlch anfarth wedyn i Spender gynnig i hyn i ymuno ar chwarae. Mae'n neud hynny, a mae'r croesiad mewn un cyffyrddiad ar y hanner foli. Ac o'n i'n meddwl, oedd hi'n gig gornel ond oedd ddim. Wel, Shannon, dwi'n credu mae Shannon oedd y peniad na, mae'n penio nôl i'r golgeidwad. Dangos hyder. Wel, Aberystwyth di taro eto yn erbyn Ebus 2-0. Dyna'r sgôr, 3 gêm ar 10 heb ennill i Ebus sydd ar y gwaelod. 2 bwynt tu ôl y clybiau uwch i pennau nhw. Angen hwnna ar Aberystwyth hefyd. Fe gollio nhw gartre yn erbyn Ebus sy'n gynnar yn y tymor. Un o'r buddigoleithiau prin i Ebus. Tŵr o'i Sise sydd wedi cael hwnna. Ail gol iddo fe. Yr Al wedi cael 2. Tŵr wedi cael 2. A mae Aaron Edwards wedi cael 1 fan hyn, ond i'w rwyd i hun. Dyna'r gwahaniaeth o Bala 1. Y Seintiau Newydd dim. Wow. Na Shannon wneud andros o dacl arall yma na rwan. A nath o gyn o'r bel do, ond mae'n mynd syth drwy. Tacl llawn dwi'n galw i. Mae'n mynd trwy y dyn. Camgymeriad o'n cam sefyll, o'n i'n barod i enwi Chris Venables. Pwy arall? Gynio'r y dacl yn y man. Clywed felly mae Burns oedd ar dacl, gan i weld yn y pen draw. Mae'r tacl o'n ffyrnig. Mae'r tempo yn uchel. Ni'n mwynhau, ond dwi'n siŵr os yw'r Seintiau'n cytuno gyda hynny. 2 gêm yn unig mae'r Bala di ennill yn ebyn y Seintiau Newydd. Y gêm gyngrau'r ddechrau tymor a rownd arfynol Cwpan Cymru. Os chi'n mynd i ennill 2 gêm, na chi 2 i ennill. Holland yn ôl yng nghanol y cae i'r Seintiau. Mullen yn ôl yn y tîm heno hefyd. Yn coet yn gweithio iddyn nhw ar hyn o bryd. Mendes yn cael ei lorio. Be rhaid chdi bod heno o ochr rwan oherwydd gynnor Bala'r gol na i warchod am dipyn. Wedyn nhw'n setlo ar hynny wrth gwrs, yna ni weld Tom Holland yn mynd i mewn o'r ochr, ddim yn cael ei hynna. Nath o gael cyffyriad ar y bel allan yn diwedd, ond bendant yn drosed. Dwi'n coet yn New Holland, ond oedd hwnna'n amaethyddol. Tractor, Falcom, New Holland. Chi'n deall y joc? Dwi'n deall y joc.
Mae'n joc eitha nish i'r byd amaethyddol. Na i stopio fe. Rhyw chwarter wedi 8, dwi'n meddwl. O, mae'r gêm yn well na'r jocs. Dyna'r newyddion da. Ges di hwnna o ti, Jeff? Na ddo. Diolch. Ond i'n meddwl, fi oedd yn ôl o'n hwnna. Mae'n had yng nghyfraith i'n ffarmwr, bydde fe'n i deall. Ni'n bala fed, fi pawb yn bala yn deall i. Mae yna tractorau eraill i gael, wrth gwrs. Drwm cystal. Na, fi'n joc. Bron cwarter awr di'n mynd. Mae'r Bala ar y blaen o gol i ddim. Cei Conna o 2 gol i ddim. Aberystwyth o 2 gol i ddim yn erbyn Ebus. Am gyffron i cael yn uwch cyngred Cymru. A Henry Jones, di bod yn dawel. Yn eich di gofio hefyd, mae nithin y Bala tymor un lot gwell na tymor dwytha. Felly dim yn hawdd sgorio yn ei erbyn nhw. 19 gol maen nhw di ildio tymor yma. Tia 20 yn llain yr adeg yma tymor diwetha. Mae'r meddiant yn bendant o blaid y Seintiau Newydd. Ond y sgôr sy'n bwysig wrth gwrs. Mae pawb yn dweud. Bydd hwn wrth i bod. Colin Caton. Nes i ddeitha fo ar ryw 5 gem mewn i tymor. Hwn di'r tîm gorau garfan cryfa a'r cyfla gorau geithw i gadael i marc go iawn ar y 3 ucha tymor hyn. Gobeithio mae o'n credu fo. Nes i siarad fo cyn gem, nes i we can win a game of darts, meddwl fo. Chwarae lawr, wrth gwrs, ac yn pwysau wrth i dîm. Wythnos diwetha ar yr ofal. Sôn am yr ofal. Cynarfon ar ediad gwael os cyn anghofio, mae fuddugoliaeth yng Nghwpan Cymru yn Rhydaman. Cynarfon yn colli y 2 gol i ddim yng Nghei ar hyn o bryd 6 gêm heb ennill. Bydd hi'n 7 ar ôl henos, nag os rhywbeth rhyfedd yn digwydd ar lan ei dyfrdwy. Ôl am gigol eithi fan hyn. Ni'n sôn bod y Seintiau wedi colli 5 gêm, hynny am y tro cyntas 2008. Y tro diwethaf iddyn nhw golli 5 neu fwy o ennill y gyngrair, oedd yn y flwyddyn 2000. 19 clwb yn y gyngrair radeg hynny wrth gwrs, ond 34 o gemau nhw'n chwarae. Felly dim gymaint hynny o waniaeth o ran y nifer o gemau wrth i Ebi benni ymlaen at Brobl. Brobl yn gampus tymor yma i'r Seintiau Newydd. Spender. A bydd Eiron Edwards yn benderfynol ar ôl roi'r bel i'w roed i hun Holland. Mariet yn adeiladu'n bwyllog. Rhyw gwiz sydd gyda fi chi gyda llaw. Yn sôn am y tymor na nôl yn 2000 yn y man. Eiron Edwards golli'r meddiant. Y Seintiau'n ennill y gyngrair yn 2000. O flaen y Bari, 2 bwynt yn unig oedd ynddi. Pwy oedd yn drydydd, chi'n credu, yn y flwyddyn 2000? Cwestiwn da. Pwy oedd Cwmbran. Malcolm Allen yn syth Cwmbran. Pwy o'r ffenodd ar y gwaelod? Fi ddod Cwmbran. O, efe, sori, mae Malcolm yna. Pwy oedd ar y gwaelod? Na'r cwestiwn ola. Blwyddyn 2000. Mae yna gêm fan hyn wrth i chi feddwl am hynny. Sislovic. Mae'r rhai i fynd. Da, Redmond. Henry Jones yn ôl. Henry Jones yn gwarchod i'n ddiogel. Dyna gwahaniaeth ella yn y Bala tymor hyn ydy, mae gynno chwaraewyr y Bala gyflymdra sydd wedi bod ar goll, dwi'n meddwl, dros y blynyddoedd dwytha. Enwedig blynyddoedd dwytha, oedden nhw reit boring i wylio na ddeud hynny, nath nhw ddim mynd i Ewrop am tro gyntaf rhai blynyddoedd, a oedd Colin Caton yn gwybod, oedd o angen dod â chwaraewyr gwell i mewn. Henry Jones, just gorfforol cry, gwarchod y bel allan. Wel, y ffaith mae'r dyn yma'n gweithio nôl. Mae o'n mor dalentog yn dydi mewn meddiant, ond i gael Henry yn gweithio yn ôl ac helpu'r amddiffynwyr ochr dde, Shannon, mae hynna'n deud lot, mae hynna'n glod i'r rheolwr hefyd. Chwarae teg i Henry, gwneud gwaith da fyna. Mae o'n gwybod hefyd fel bob chwaraewr, bod pawb yn gorau chwarae rhan os maen nhw'n mynd i gael canlyniad positif enw. Mullen yn mynd am yn ôl. Di dal ddim wedi cael ateb, pwy oedd yr gwylod y flwyddyn 2000. Maen nhw'n chwarae heno, na un clywed chi. Caernarfon. Cywir Caernarfon oedd ar y gwylod. Ni jyst ddim eisiau neud o. Na ddigon am y tymor na. Mae'r cwiz ar ben. Da iawn chi. Henry Jones yn herio. Problem i'r Seintiau, siomedig. Gan Jones mae Sislovic. Ceisio cyflymu pethau
Mae yna ddau draw fan hyn, ond Spender ddim yn gallu cyrraedd na. A dwi'n licio ffordd mae'r Bala'n shufflo draws mor sydyn hefyd. Mae Burke a Smith yn drioli yn ganol y cae. Dim efo'r meddiant gymaint, ond efo just y siap a cadw trefn. A'r safon canolbwyntio maen nhw'n gorfod cael heno. Oherwydd y symudiadau o'i blaen nhw. Venables. Colli'r frwydr yna. Holi'r dyfarnwr, sy'n o drosedd. Ddim i go llawer y Chris Venables chwaith i fod yn 10. Oedd Cynarfon yn gweud hynny ar hanner amser wythnos diwetha, edrychwch beth ddigwyddodd. Ie, ond sylwad, pan mae'r bel yn dod tuag ato fo rhan amla, dyna pam o'n i'n teimlo bod yna drosedd yma. Mae'n dal y bel i fyny. Wel yn Spender, sy'n trwodd at Tibbets. Chi'n hoffo'r golgeidwr o Malcolm, Josh Tibbets. Mae'n tipyn o waniaeth tymor yma. Un ar hugain oed i ddod i fewn a wneud o mor dda. 6 llechan lan mewn 14 o gema. Rygbi ddod, prawn fori, 5 o gloch, S4C, cofiwch, dim gemau rhyngwladol, i nôl yn y Pro 14. Mae'r gweilch yn cwrdd ag Ulster. Os fydd y storm di cyrraedd, pwy a wy'r storm Dennis. Ar y ffordd, Dennis yn dynesu, glywes i'r Radio Cymru, prawn yma, hoff iawn hynny. Sislovic, i'r Seintiau. Colli ffordd, Bala'n benderfynol, Mendes, i'r tîm cartre. Sislovic yn dyrnu'r llawr mewn rhwystredigaeth. Mariet, yr holl ffordd nôl. Ie, sori do, ond ti wedi deud hynna'n barod am Chris Venables sy'n dweud llawer. Jamie Mullen, chwarae'n erbyn Sean Smith. Sean Smith di chwarae bob eiliad o bob gêm i'r Bala tymor un. Chwaraew'r cyson, chwaraew'r amddiffyn o'r ydych chi ddibynnu ar. A Colin Cater wrth i fod efo fo. Felly mae hwnna'n mynd i fod yn dysl da. Brwydyr da i wylio trwy gydol y gêm. Smith gyda Kate Connor am 2 blynedd, mae gyda chi gweld, mae hynny'n ei natur e, chi gweld mae'n chwaraewr sydd wedi bod gyda Andy Morrison. Wel am eiliad oedd hwnna gan Smith ar y gair i siafod e. Yn y dacl hwyr ni chwarae ymlaen, Mendes, Henry Jones un ochr, mae Venables yn disgwyl am hon yn y canol ar ben ei hun ar hyn o bryd. Robl. So, os dweitha, oedden ni'n gwrdd disgwyl tan yr ail hanner. Ac oedd Colin Cater yn gwybod, mae gynnwch chi gymaint o chwaraewyr i gema mawr, oedd o'n gwybod o gynnwch Venables nad oedd o sgorio 2 gol mewn gêm dyn yn y ben Cynarfon. Mae gynnwch Seintiau Newydd, dyna di'r gwaniaeth i'r roed, gynnwch nhw 6 chwaraewr illa sa, yn wedi gwneud rhywbeth yn y gêm, ond dyn nhw ddim wedi cyflawni hynny tymor hyn. Drobl, rownd y gornel, yn edrych am Ebi. Yn y Bala. Unwaith eto, chydig mwy bler yn y munud y diwetha. Mae Mendes yn herio fan hyn am eiliad. A chi'n dechrau meddwl bod Keston Davies yn gwneud camgymeriad. Aaron Edwards yn ddofn. Aaron Edwards o Venables wrth i gilydd. Ond, ar y cae, ti'n mynd all faint na wneud hynna, just ysbrydoli neu effeithio dy chwaraewyr o gwmpas. Mendes yn cael y bel i lawr, a wedyn Venables o'r draws, Kieran Smith dod i fewn, 2 neu 3, dim jyst un yn mynd i gael y gwasgu'r bel. 2 neu 3, mynd mewn pacia bach i trio gyro'r bel yn ôl. Mae'n gweithio. Am heiaeth am hynny, ni wedi mynd hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. Bala ar y blaen, gol i ddim, Aaron Edwards yw'r rwyd i hun. A dwi'n meddwl di mwy fydra ni ofyn am, ydyn nhw'n mynd i neud hyn am 90 munud. Cwestiynau ffitrwydd nhw. Na, dwi'n meddwl, mae pob un tîm, clwb, mwyafrif, beth bynnag, yn yr uwch gyngred dyddiau yma, mae nhw'n fyny am y 90 munud. Sislovic i'r Seintiau. Bala eto. Smith. Ond maen nhw'n mynd nôl at Tibbets. Nid i ildio cic o'r Nelsgynnu. Mae'r Seintiau Newydd yn meddwl, di'r dyn yma ddim licio crwysiadau'n dod i mewn, a dyna pan maen nhw'n dweud pledu y pelio dan y traws. Ond yn bendant maen nhw'n mynd i wneud rhywun peth eto maen hyn. Ta'r cic gornel i'r Seintiau. Ar ôl hon. Mae yna 3 yn y cornel. Sa'n ni'n gweld 3 na, ond bod chi'n cwestiynu hyn, mae rwy'n ysgodio o gicio cornel, efo sy'n digwydd fel arfer. Digon o chwaraewyr y Seintiau, rhyw symudiad bach, ble mae'n glanio.
Dyfarnwr yn chwibanu cam sefyll oedd hi yn y pen draw. O bosib cam sefyll un o'r tri. Ia. Felly, dyn nhw'n gweith wedi gweithio honna. Dwi'n dall pam maen nhw'n gwneud. Maen nhw'n trio bod glyfar a dod â amddiffynwyr ychwanegol allan o'r cwrt cosbi a gadael mwy o le. Ond, doedd ddim yn gweithio fel yma. Mae'n cam sefyll yn amlwg mae o ar, wel, reit wrth y lliman. Be mae'n neud? Be mae'n neud? Ond os ma'n Fe mae Scott Rusgo'n holi, dwi'n credu. os ma'n amddiffynwyr ar y postyn, diolch moch. Ia, ond unwaith ti'n cymryd y cic gornel, mae pob sy'n mynd allan. Dyna sy'n digwydd efo bob un tîm. Ond hefyd, na i ofyn cwestiwn i chdi. Okay. Wyt ti'n gorfod chwarae'r bas ymlaen iddo fod cam sefyll? Os mae di chwarae'r gic gornel yn fer a di stopio'r bel, a ddylio fo fod yn cam sefyll. Dyla. Os dyn nhw wedi symud allan, a mae o'n rhedeg tu ôl i'r ddau chwaraewr. Dwi'n symud yma. Yr ateb i'r cwestiynau yma a mwy o bosib yn y 90 munud nesaf gen i weld. Sy'n ateb dy fi. Dwi'n gweld y sgôr, mae'n gol i ddim. Mae Ceicon ar y blaen o ddwy gol i ddim gartref y Canarfon. Maen nhw'n mynd i'r brig am yn y gerdyn melyn. Fan hyn i'r gŵr newydd, Oliver Shannon. Croeso i'w yn y Cymru, dechrau am y tro cyntaf, gerdyn melyn. Mae di cael ei rybuddio, do. Do, tair gwaith fe wedi mynd i mewn, reit ffyrnig fel hyn, a mae hwnna bron yn gardyn melyn y ben y hyn. Ond ar hyn o bryd, mae'r Bala'n eitha cyffyrddus. Mae'r Seintiau Newydd, maen nhw'n chwarae'n gil dros ben. Mae Mullen yn dod i fewn i'r cae. Mae Sislevich yn dod i fewn. Maen nhw gyd yn chwilio am y bel yn ganolig ac yn gadael i Redmond a Spender ledi'r chwarae, ond dyn nhw byth yn cael y bel. Felly ar hyn o bryd, mae Bala, os mae'r bel o'i blaen nhw yng nghanol y cae, maen nhw'n eitha cyffyrddus. Nôl at Harrison, a maen nhw'n mynd. Wel am gic oedd hwnna, at Spender. Os ffordd drwodd i Spender. Bala eto, a Smith. Yn amddiffyn yn gadarn, Smith arall, Kieran, y tro yma at Venables. Nawr mae Venables yn deffro. Marriott sydd ar draws Aaron Edwards, ddofn unwaith eto. Hyd yn oed dan bwysau, maen nhw'n parhau i basio y Seintiau. Smith eto, gwych gan Sean Smith, Venables. Cyfaddiad cyntaf yn drwm am eiliad, a mae Ebi ar ras. Mae Ebi yn gyflym, mae'n benderfynol hefyd. Anthony Stevens yn ei wylio. Mullen. Traed cyflym na unwaith eto. Mae'n arafu'r gêm, mae fe'n cyflymu yn sydyn. Robl. Warchod y bel. Gwell gan y Seintiau fan hyn. Ebi. Mae'n edrych yn beryglus ar hyn o bryd. Fel sarff yn barod i daro. Maen nhw'n edrych am y cyfle yna. Ble mae'n glanio. Mullen, Aaron Edwards. Sy'n bod yn sefyll na'n aros amdani yn am yn Edgar. Mae Ebi'n disgwyl am y croesiad. Spender. Eto. Tafod fydd un o pen draw. Ie, dwi'n meddwl Leslie'n stryglo i fi'n bach o'r rediadau Spender lawr yr asgell le yma. Dydy o'n cyfle yma yn y byd. Ond mae'r Bala yn hapus i amddiffyn yn dim, cofia. Herwydd dos o ddim llawer o gyflymdra yn ganol amddiffyn na. Ydyn nhw'n chitaro Pandaw, camgymeriad y ddau rif 10 yn erbyn i gilydd. Redmond, Henry Jones. Marriott yn mynd am yn ôl at Harrison. Oedd Harrison arbed cic o'r smotyn. Seintiau'n erbyn y Bala nôl yn mis Hydref. Yn allan o'na, gol i ddim. Aaron Edwards. Obeithiol. Blair gan Shannon. Problem yn y pen draw. Venables yn erbyn Marriott. Holland. A ni'n gweld hynna gan y Seintiau Newydd yn amal. Y pynynder bach. Bala. Clirio, mae hon yn fler at Brobl. Kieran Smith. Ti'n gweld Smith yng nghanol y cae tymor yma. Fel arfer yr asgell. O, mae Venables wedi colli meddiant eto. Brobl, Mullen, nawr os yna gyfle i'r Mullen yn dwychodrus. Smith sy'n clirio. Mendes da. A Mendes, Leslie. Leslie ddim wedi argyhoeddi hyd yn hyn. O, mae wedi gweithio mor galad, ond Burke yma na rwan, de. Union lle oedd yr amddiffynwyr angen o. Bel i fewn i Eb. A wedyn, Bonjo Choi, na. Nathan Burke yn andwyn i'r wrth i draed o. Yndi, ac ar ôl i fi gamol o, Chris Venables, y tair gwaith wedyn, dio heb ddal y bel i fyny. Mae hynna'n ychwanegu pwysau ar yr amddiffyn, felly mae'n mor brofiadol, ond mae'n mor dim. Unwaith ar bel yn dod ato, mae'r Seintiau'n gwybod, peidiwch a gadael i hwn, dynnu'r bel i lawr ar ei frest ac am y cyffyrddiad, maen nhw'n syth yn ei wyneb o. Sa'n mae siocs ni, sa'n Seintiau Newydd yn neud newid.
a dod â dreipyn i'r cae. Siog yn sioc. Seslovic. Cario'r meddiant ar bygythiad ar y gair. Hollol gyfforddus. Gan Mendes. Na Sana Mendes. Reiddiol o Sbaen yn awr o'r faes tegid am daith. Dipyn o dacl. Felly mae 'da ni y Seintiau'n colli, Ceicona yn ennill, wythnos nesaf, Ceicona gartre yn erbyn y Seintiau Newydd. Ni'n dilyn y ras am y bencampwriaeth a'r sgorio. A mae yn ras, yn gweud, mae'n o'r ymdaith fel arfer. Mae wedi bod. Teimlad gwahanol iawn ar hyn o bryd. Maen nhw wedi ymateb. Pwysau'n cynyddu'n ar y bach. Bala'n gallu taro mewn ymrantiad hefyd. Da ni'n di sôn am Robles yn mynd waith heno i'r Bala. Mae o wedi cael ei wahard. Un sydd wedi bod yn sgorio. Reit aml iddyn nhw. O 15 yn modd cystadleuaeth. Wel, mae'n deud lot. Bo Henry Jones a Chris Venables, nhw wedi 3. Ydy'n 20 gol yn modd cystadleuaeth, dwi'n meddwl, di? Gan o 49 erbyn hyn ar ôl heno. Ydy, nhw sydd wedi sgorio dros 80% o goliau y Bala. Yn ddifur, wel os chi'n hoffi'r ffeithiau yma, y Bala sydd gyda'r nifer lleia o sgorwyr gwahanol yn ei tîm yn y gyngrair. 7 yw hynny a'r Seintiau sydd â'r nifer fwyaf. Ond gyda nhw un arall heno, Bala. O, mae Aaron Edwards wedi cyfrannu war y teg na fe. Spender yn brofiadol yn beryglus, mae'n groesio da. A'i dal yno. Seslovic, probl, ochr y Cwrt Cosby. Chris Gwyn yn ôl. Y dyfarnwr sydd wedi gwneud hwnna. Be sy'n mynd i ddigwydd wan, ti'n mynd cael yna di mwy. Erbyn mae'r bel wedi bownsio i'r Bala, mae'n dod ar bel yn ôl. Fe'n mynd yn ôl i'r golgeidfad yn credu. Seintiau Newydd. Yn ôl i'r golgeidfad. Achos mae hyn wedi digwydd yn y Cwrt Cosby, dyna sydd wedi newid o ran y rheolau, felly mae'r golgeidwad yn cael ei, ni'n tybio bod y golgeidwad yn rhoeddi nôl i'r Seintiau. Dwi'n meddwl oedd John di tynnu hwnna lawr a troi. Sgiliau gwarthus gan y dyfarnwr. Hwna'n gecrydd o ran y Seintiau. Mariet o Venables eto, Mariet yn dilyn Venables, ni fi sy'n dychmygu hyn. Ond mae'n amddiffyn yn dda iawn yn erbyn o, oherwydd da ni'n sbio ar faint y ddau, a da ni'n disgwyl i Venables ennill bob pêl yn yr awyr. Ond mae Mariet yn amddiffynwr da, os mae'n chwarae'r chwith neu yn y canol. Mae'n swydd ar hyn o bryd. Redmond heibio Mendes. Aaron Edwards. Byddai dîm yn ôl mewn iddi. Dwi bob amser yn teimlo, pan diolch yn chwarae, mae'r Seintiau Newydd yn methu Routlidge. Dwi wirioneddol yn meddwl mae fod i chwaraewr canol cae, os da ni'n tynnu Aaron Edwards allan o'n i, gorau'r gyngrair mewn degawd. Mae wedi colli'r gemau diwetha. Croesio da, peryglus. Bala'n greadigon. Nôl y daw i Spender. Wel yn eto, Smith yn ei wylio. Wel ar croesio, dros y bar mae'n mynd. Seslovic ar ergyd. Wel mae wedi taro tymor yma, ond ddim tro na. Wel, mae'n bownsio i fyny'n garedig iawn iddo fo. Mae'n dod ato fo'n gyflym, ond tro gyntaf i Sean Smith cael ei giro gan bod yn y fanna. Cymryd o ar, dim mynd heibio fo, ond cael digon hanner lladd i gael y croesio mewn, posti bella, bownsio yn sydyn, ond efo'r gallu, efo'r safon, mae o wedi ddangos i dros y blynyddoedd. Ti'n disgwyl o lea, nid y gol o'r weithio. Di ddim yn gyfle hawdd, ond fysa fod i'n mynd i wneud ti'n well na hynny. Sgorio wythnos diwetha yn erbyn y Dre Newydd, dipyn o gol hefyd. Mae'n cael tymor da hefyd, Seslovic. Mae'n edrych yn ôl ar ei orad ydi, ar ôl cwpl o dymorau i'w ben o'n amlwg. 29 yw e? Ti'n anghofio bod yn, o'n i'n meddwl bod yn hyn, i fod yn onest. Ond mae o'n un am greu hefyd, so dyna di, mae'n wedi ychwanegu i'r tîm. Mae o'n mor gyflym, mor siarp, a mae o'n ôl ar ei orad. Ond i fynd yn ôl at Routlidge, gwaith cartre rhywun wrthos yma. So ni'n licio gwybod, ers iddo ddod i'r Seintiau, dydyn nhw'n colli llawer. Be di'r ganran o gemau maen nhw wedi golli pan mae Routlidge allan o'r tîm. So ni'n meddwl bod o lot mwy pan mae'n chwarae. Felly ddweud, does dim syniad i fi. Ond falle gawn ni ateb cyn diwedd yr aglen. Maen nhw'n bygwth eto y Seintiau Newydd, dros ben pawb o'r athyn y pen draw. Pwy sy'n cynyddu fan hyn? Just y bas ola, tro yma. Gan Mariet.
efo droi chwith, nath o weld rhediad Eiron yn dod i mewn yn hwyr i'r posti bella mae'n swyddiad yn Goiron yn neud hyn. A mae o jyst ei gormod arni. Ella so wedi medru asesio yna'n well neu aros allan efo rhediad yn agor o'r ongl i Marriott croesi'r bel wedyn redag i mewn arni. Venables yn dod 3 yn ei amgylchynu. Mae'r 3 i'r meddiant hefyd. Marriott yn ddofn i'r Seintiau. Fedi hwnna'n hyfryd Redmond, Sisnovic unwaith eto. Mae'n dyn, Holland yn fentro, Taro Mendes. Cyfan yn hanner y Bala o'r cae. Does dim camsefyll, ond y gyfle i Mullen. Os na gol i'r Seintiau, Mullen yn dal i fynd. Crysau Gwyn yn neud i gwaith. Taflu certh tua'r bêl. Mae Mendes gyda'r meddiant. Os na gyfle i wrth ymosod. Oedd y Baths yn fer a Holland yno cyn Henry Jones. Wel, am bloc gan Burns. Mae hon mor dda a arbediad coelio di fi. Erbyn mae Mullen yn mor siarp yn fan hyn. Mae di setlo fan hyn do. Edrycha, just taflu'r ysgwyd i'n ffordd. Mynd ffyrdd, un cyffred, dau cyffred, dach eisiau torri fi lawr. Na, neu gymryd yn ergyd ar. Mae'r bloc gan Burns i ddechrau. A Mos i gael yr ail yn i glirio hefyd. Mae mor dda ag arbediad. Coelio fi. 10 munud i fynd yn yr hanner cynta. Ti'n cael y teimlad hefyd, fi rhaid i'r Bala wneud hyn am hwnna unwaith yno. Mae'r teimlad ni'n cael ar hyn o bryd ar ôl y gol gynnar. 10 munud ôl yn enwedig, y Seintiau sy'n rheoli pethau. Ebi. I'r Seintiau brobl. Ceisio chwilio'r ffordd drwodd, ond mae'n dyn. A mae Burke yno i'r Bala. Mendes a Smith yn cyfuno. Ond y gol arall i bod yn Aber gyda llaw fel hwnna'n dod lan. Mae'n 2 i ddim. 2-1, mae'n ddrwg dy fi. 2 gol i 1. Mae'n Plat sydd wedi sgorio i Ebus. Ni'n gadarnhad o hynny yn y man. Y Seintiau dal i basio o'r cefn. Marriott. Redmond. Ti'n fi sydd wedi dangos i fi yn y hanner cyntaf yma. Mwy na ddim byd yn hanner cyntaf i fyny rwan, de. Er bod y Seintiau'n pwyso nocio yn y drws ydy. Ydy, faint ma, efallai tîm ma yn y 6 ucha yna yn credu ti'n mor hyn, de. A dim taflu twal i fewn. Spender ymlaen. Mullen eto. Mullen yn gweld tipyn mwy o'r meddiant, ond y Bala nôl unwaith eto. Leslie yn neud i waith am ddiffynol. Jyst y canlyniad naws ystwytha wedi gwneud rhywbeth i gwthio amdan yn ebyn y dre newydd yn curo'r Seintiau yn y Seintiau. Ond oedd y bas wedyn. Be sy'n bendant wedi digwydd yw, y dyddiau le chi'n gweld tîm yn mynd allan yn ebyn y Seintiau a ddim yn trial ymosod, 10 dyn tu ôl y bêl. Sa'n cofio gol hynny, yr sbel fawr, rai gweud. Ebi, cael ei amgylchynu. Y Seintiau, ar ei gyfle. Eiron Edwards, ar ei penio 1 i'r rhoed anghywir. Oedd yn ceisio taro yn y gol go iawn tro na. Wel, da ni'n sôn am Eiron Edwards. Fel Venables wrth ystwytha methu cyfleon, ond oedd o'n dda yn yr ail hanner tro ma Eiron. Creu lle iddo fo hun, ac oedd yr awch yna'n fwy na unrhyw un o'n ddiffynwyr y Bala i gyrraedd y bwlch. Amseru na, just methu tharo i lawr. Tybed os o'na rhyw dynnu Cris, mynd bach. Cic o'r smotyn, dwi'n meddwl, fydd Eiron yn siomedig dros ben. Mi fydd o. Methu taro'r targed. Mi fydd o, ti'n hollol iawn. Mae'n gwybod, mae'n beniad rhydd. Mae'n gwybod o ryw 2 eiliad bod o'n mynd i gyrraedd y bel na gyntaf dydy. I benio i lawr oedd angen neud. Mae gwthio'r gan Venables. Mae'n edrych yn rwystredig ar hyn o bryd. Dwi'n ei ddweud dim. Fel hyn oedd i wythnos diwetha yn ebyn Cynarfon. Oedd wedi methu Clismotyn, methu cyfle campus. Sydyn yn y llyfr gêm, 2 gol yn yr ail hanner, 20 am y tymor. Prif sgoriwr uwch ynghlwm Cymru, ond y Seintiau sy'n ceisio taro fan hyn. Wel ie, mae prif sgoriwr y Seintiau cofio ar y fainc. A dwi'n meddwl, dros y blynyddoedd dwytha, Venables neu dreifwr sy'n wedi curo'r esgyd hair ar diwedd y tymor. 5 allan o'r 6 mlynedd dwytha. Do.
A dwi'n ymbalfalu yn y menydd am enw chwaraewr y Dre Newydd. Dwi'n anghofio Jason Oswell, mae rhyw llais yn ynglist i'n achub fi. Yr unig un i dorri'r drefn o Venables. Neu dreiffa gyda'r sgidiau air yna. Henry Jones. Yr Bala ddim di enwi llawer o Jones. Ddim os o'n wych, yn arfon chwaith. Wythnos diwetha. Mae Bala'n ennill. Bala'n amddiffyn, tipyn mwy heno. Aaron Edwards. I'r Seintiau. 8 pencampwriaeth ynol i'r Seintiau Newydd. A mi ddim 9. Neu os na rhywbeth mawr yn mynd i newid yn y gyngrair. Sislovic, Henry Jones yn ei wylio, dal i fynd. Adrian Sislovic yw yn fynd drwy pawb. Nag yw, Burns. Yn y fan y lle. Wel, mae Kieran Smith reit tu ôl fo fan hyn, a dwi'n meddwl paida swing at the droid, just i fatlu fo neu rhywbeth. Ti yn y cwrs Cosby, mae Sislovic ar bwrpas yn rhedag i fod i cwrs Cosby i trio cael ei fatlu. Mae ben o lawr pan mae'r rhedag dyna sy'n dda i'r Bala. Felly diolch yn edrych o gwmpas i chwarae 1-2 neu byd. 8 gol i Sislovic tymor yma, mae wedi creu 12. 2 gol yn erbyn y Bala tymor diwetha. Dwi'n siŵr oedd e'n cael ei enwi yn y sgwrs cyn y gêm gan Colin Caton. Wel, gath Seintiau Newydd andos y sgôr yma'n hyn, do, i sefyll wytha. O'n i'n meddwl am hynny, no, dyn ni'n ôl i hynny ar ôl y digwyddiad yma, gweld beth ddaw gan y Seintiau. Sislovic eto, fe a Brobl, maen nhw'n cyfuno, maen nhw'n un donfedd. Fel fyna, ar yr ochr bella, Aaron Edwards, pasio cyn gwibio nhw mewn i'r cwrt Cosby. Mae yna 3 yn disgwyl am hon yn y canol. Maen nhw'n pwyllog. Brobl a Sislovic eto, Aaron Edwards, Ebi yn y canol yn barod amdani. Redmond sy'n croesi. Maen nhw wedi mynd dros ben pawb wedi allan yr... O'n i'n meddwl yn gynharach yn ymwneud i sôn am hyn, mis Ebrill oedd hi, 7 i ddim yn ellodd y Seintiau Newydd fan hyn. Mae'n, wel, 10 mis dwi'n mynd gweud, mae'n teimlo fel 10 mlynedd yn ôl y ffordd chi'n gweld y ddau dîm erbyn hyn. Colled fwyaf Bala yn uwch cyngor Cymru. 7 i ddim, falle bod yn tanlinellu Leon o'r adeg yn barod am y gemael gyfle ac ati. A mi oedd Seintiau reit yng nghanol yr hediad i fynd ymlaen i ennill y gyngor yn doddan. Nhw reit yn ei chanol i. Falle fe rhaid iddyn nhw wneud rhywbeth tebyg tuag at diwedd y tymor yma. Os dyn nhw'n ennill heno, nhw'n dechrau sbio ar Cei Connor uwch i penna nhw'n meddwl, mae rhaid i ni dechrau. Ni drafod honna nos Fercher, mae'n siŵr os fi'n aros fel hyn. Cei Connor, Seintiau nos Wener nesaf, cyn ni mwy o sgorio. Nos Fercher nesaf, Gwennan Harris yn ymuno dyn ni yn y studio. Fi a Malcolm gyda Gwennan. Noson bant i Owain Tudur Jones. O ddigon prysur, bydd yn iawn. Uchelbwyntiau tyn wythnos arall o Uchel y Cymru ar y rhaglen. Be bydd yr uchelbwyntiau o Faes Tegid yn dangos. Ni'n agosau, hanner amser fan hyn. A Holland yn galw am y bas Aaron Edwards. Wel, mae'n at Ebi oedd yn mynd. Oedd amser gan Aaron i fynd i hun. Yn i weld nawr. Tibbets yn y gol, wedi cymryd drosto, wedi cipio ar Chris Rhifin, oedd i ar Ashley Morris, wedi gadael ar fenthyg. Yn amser gan Aaron fan hyn. Wedi weld ameiliad, wel, ti'n gwybod beth, sa'n ni wedi weld o yn y gorffennol, allan jyst tynnu hwnna lawr ar ei frest na, a beth dwi'n meddwl o hynna, jyst dim tynnu i lawr, tynnu efo'r cyffyrddiau cyntaf na, a wedyn cymryd ti ar y foli, efo droi chwyth. 350 o ymddangosiadau. 351 ar ôl heno, yn wythnos diwethaf yn dathlu'r 350 yn colli yn erbyn y Dre Newydd. Oedd Chris Marriott yn dathlu 300 o gemau hefyd yn yr un gêm. Ond, oedd ddim i fod. Un o'r nosweithi yna, colli gartref yn y Dre Newydd, colli gartref yn Met Caerdydd. Cyndolig hefyd. Ma'n wrth i bod mwyn yn cael y bel o gwmpas fanna. Y llinell annar, a digon o Chris a Gwyn y Bala. Ôl i'r bel. Mae'n mynd i gael cic o'r mewn. Ydy, ond clefar y fanna gan y Seintiau. Mwyn yn nid o'r bwrpas yn edrych arni rwan, yn mynd i mewn i fanna. I'r Bala, cael symud i fyny'r cael i'w 5 llath. Wedyn oedd y sianel ma wag. Lle oedd Sean Smith wedi mynd i mewn. Ebi yn dechrau yn lle Draper. Ni'n gweld llawer o'r ymosodwr. Ni wedi gweld, wedi cael digon o feddiant am bellu gyffyrddiad, ond fel bygythiad ar y gol. Wedi gweld digon o hynny o bosib, bod nhw'n gallu newid i reit ar ddiwedd y hanner cyntaf. Tibbets allan yn dda, Kieran Smith yn ei chanol i hefyd. Brobl yn ôl.
Mae Sean Smith ar y dde yn clyrio hon. Mae Mendes yn cystadlu yn dda. Beth da gan Mendes. Sy'n cael ei lorio. Smith yn clyrio. Cic rhyd fydd i'r Bala fi'n credu. Ia, erbyn nath rhyw lechio fo i'r llawr oedd Mendes yn just mynd i'r llawr yn hawdd. Gath o'i dynnu. Gwaed ar trwy'n rhywun, dwi'n meddwl. Tybet sydd dal lawr yn y gol ar ôl y digwyddiad yna. Daeth allan yn ddewr. Ond bod nhw'n eisiau colli Josh Tibbets. Harry Lloyd sydd ar y fainc iddyn nhw. Gofio di, 11 ydy'r dyn ifanc yma, y golwr. Maen nhw wedi gwneud i gwaith cartra, maen nhw wedi gwneud o dan bwysau, ond eto, mae Igon Dewr, awdurdodol, gweiddi ddian, cymryd yr amheuaeth o'r awyr. A dwi'n meddwl, mae'r ffyr na gan yr amddiffyn iddo fo rwan, efo 6 lechan lan, bron lechan lan bob yn ail gêm i chwaraewr mor ifanc. Wel ie, bach 4 gêm ar 10 mae fe wedi dechrau. Tymor yma, wedi hawlio i le, ildio 10 yn y cyfnod ni. 6 lechan lan, de. Taclus iawn. Dyma sefyllfa ar hyn o bryd drychwch ar y tabl na. Cei Conna, 2 bwynt yn glir ar y bryd. Bydd Andy Morrison wrth i fodd. A 8 gêm sydd i fynd ar ôl hyn. O, 4 munud. Chi'n gweld na'n aml ar ddiwedd hanner cyntaf. Mae yna 4 munud yn cael ei ychwanegu. Na, ti ddim, na gwrs. Ond... Dwi wedi cael esboniad. Mae yna fwy o amser yn cael ei ychwanegu. Chos bod y bel yn cymryd mwy o amser i ddod nôl pan mae'n gadael y cae. Ti'n credu? Dim fydd fydd hynny, y pedwerydd swyddog sydd wedi pasio hynny ymlaen i ni, felly dyna chi. Dyma'r ball boys, sgwrwch. Pan y Bala. Ti'n gwybod be, o Sam Allardyce, blynyddoedd maith yn ôl, yn deithau ball boys, tafla'r bel i ffwrdd, neu os oedd nhw ar y blaen. Spender. Yr Seintiau, dwi'n darllen honna. Efo Everton nath rhywun wneud yn rhyw gêm. Sy'n cofio lot i wneud pan mae'r tîm yn colli. Cael y bel nôl yn gyflym. Spurs, Mourinho. O'n i'n gwybod sa'ch ddim yn cofio Spurs yn neud rhywbeth fel yna. Ie, Mourinho, un o gemau cyntaf o, yr ball-boy bach yn taflu bel yn ôl sydyn yn gath o assists. Oedd rhyw dîm yn yn dachdeg. Goffod y môr yn ôl. Mae'n siŵr bod y gyd wrth i. Dwi'n gofio Abertawe yn y byd Chelsea. Ath Eden Hazard gael cerdyn coch. Lawr y Liberty. Cwpan y gyngrair. Ta beth. Uwch gyngrair Cymru sy'n cael y sylw ni fan hyn. Na pa mae'r bel, na pa mae'r bel ddim yn dod nôl. Ni'n gweld y ball boys tu ôl y gol. Yn dianc o'r coed. Fel y Blair Witch Project yma yn y Bala. Na i esbonio'r ffilm na yn hwyrach i bobl. Digon o amser yn cael ei ychwanegu i'r ddiwedd yr hanner cyntaf. Seintiau eto. Gwasgu'r Bala nôl. So fyny di mynd. Amser sydd wedi cael ei ychwanegu. Newidiadau i'r Seintiau ar ôl colli yn erbyn y Dre Newydd. Wel, sa'ch ddim yn syni, os fysa Draper dod i'r cae yn ystod yr egwyl. Pwynt i'w brofi, yn gyfartal o ran prif sgoriwr yn hanes y clwb ar hyn o bryd. Fe a Mike Wild, 1 gol mae fe angen. Ond bydd yna si profi pwynt o, fan i goffa wneud ni droion Greg Draper. A mae'n dieddol o brofi pwynt i fod yn deg. Keston Davies sy'n arall sy'n dod i nhw mewn i'r tîm heno. Yn ôl at Harrison. A Tom Holland yn arwyddo ail ymuno wythnos yma. Yn syth nôl mewn i'r tîm. Gobeithio fy ddeiant. Dwi'n wedi bod mewn spel. Sa'n siŵr beth oedd y bas na. Fi gan i weld me o. Fainc y Seintiau Newydd yn fan hyn. Draper. Fydd o... Mae wedi bod sal trwsos oedd o'n dweud fi. Cyn y gêm 2 waith mae wedi ymarfer. Ond oedd o'n dal yn meddwl oedd o'n mynd i gael ei ddewis. Davies. Yn ôl at Harrison. Unwaith eto. Mae'n ymddangos mae Bala bydd yn apusach ar yr egl os nag yw Sislevich yn gallu newid pethau. Oedd hi'n dipyn y bas. Oliver Shannon yn gwneud digon. Oedd Bala yn gwneud digon hefyd. Mae'n amser am un cyfle bach arall i'r Seintiau Newydd. Spender y Mullen eto'n ceisio cyfuno. Burke sy'n mewn ag ynta. Dwi'n yn dal nôl. A mae'n ag amsefyll.
Cyfan o blaid y Bala. Burke eto, Malcolm. Chi'n mwynhau gyfraniad heno? Wel, dwi yn, oherwydd dio byth yn isio. Mae'n hapus i beidio cael y sylw na i gyd a gadael i'r chwaraewyr o'i gwmpas. So, sef alla efo'r gallu gwell. Mae o just hapus wneud y gwaith. Ti'n licio wneud, ti'n eisiau wneud. Ond mae bob un tîm angen Nathan Burke i wneud siŵr i rhyddhau y chwaraewyr eraill. Dyna di Seintiau Newydd ddim di gael efo Tom Holland ar Routledge o Eiglin i ryddhau Aaron Edwards digon Tymor. Be ddaw yn yr ail hanner. Ni'n gwybod beth sy'n wedi bod. Aaron Edwards yn penio ewroed i hun ar Bala ar y blaen ar yr egwyl. Y darlun di newid eto tu ar brig yn uwch ynghyr Cymru. Dewch nôl ato ni, wedi'r egwyl. Noddi'r pêl droed ar S4C gan Screwfix. Why worry what you're missing out on? Oh, a date. Hello. No. Can't see a thing. Can't hear a thing. And no. Just no. So forget FOMO and try JOMO, the joy of missing out. Just search online for great deals with Domino's. I don't know why I love you, but I do. Expedia helps you book every detail for every traveller and every trip. Connect all the things you love, all in one place. Expedia, ATOL protected. City of stars, fire shining just for me. City of stars, there's so much that I can't see. That now our dreams may finally come true. Catch exclusive experiences every day, only on Priority. Search Priority on O2. Something's very wrong. There are thousands of sick people. It's in the water. We're being poisoned. DuPont knew, still they did nothing. You want to turn against an iconic American company? Yes. The system is rigged. Dark Waters in cinemas February 28. Being the nation's favorite, we know what makes a sausage great. From sizzling sounds to sausages browned, seasoned flavors and taste to savor. The very first bite, that's just right. So if it's chicken, pork, or meat-free, 100% Richmond is what it will be. At Money's Supermarket, we don't just compare. We cut prices to help you get cheaper car insurance deals. Fresh, anything I touch right now is fresh. Everything in my life right now blessed. Work so hard, no time to rest. I ain't gonna stop till I am the best. Big boy beat from a man them 4. Couple CDs, yeah that's pure. I spray a bar and get an encore. Rewind the track cause I'm gonna spit more. Whatever you do, keep it fresh. Rygbi'r Pro 14 yn fyw nos Sadwrn, gyda'r gweilch a ffwyth i'w thalu nôl ers colli oddi cartre I Ulster ar ddechrau'r tymor. Evans, yn mynd ar i'r gais. Digon i'w drafod, digon i'w weld, a digon i'w fwynhau ar Clwb Rygbi nos Sadwrn ar S4C. Noddi'r pêl droed ar S4C gan Screwfix. Croeso nôl I faes tegid. A drychwch ar y sgôr, y Bala. Sydd ond I ennill 2 gêm yn efo'n y Seintiau Newydd yn ei hanes. Ma'n o'r blaen o gol I ddim. Yr oedd un o'r gemau na ddechrau tymor yma. Felly mae hwnna'n dweud gymaint sydd I newid fan hyn. Malcolm Allen ac Owain Tudur Jones sydd gyda fi ac Owain.
Mae mor agos tu ar brig, o'n i'n dod fan hyn enw, Seintiau wedi colli wythnos diwethaf, mae'n sgwni i'r Bala yn gallu rhoi gêm iddyn nhw. Ac yn syth, mae'r Bala'n sgorio, o'n i'n gwybod o'r dechrau bod i'n mynd i fod yn noson ddifur. Yr union beth oedden ni eisiau weld yn de. So cefnogwyr Seintiau Newydd ddim yn hapus efo hynna. Di'r croesiad ddim y gorau yn y byd, does am cyflymder anhygol ar y croesiad, ond mae mewn ardal beryglus. Bod na ddim o chwaraewyr Bala yn ei ymosodiad, dyna fydd yn siomi Eiron yn fwy na dim, yn ymwybodol beth sydd o'i gwmpas. So dwi'n cweit yn siŵr os mae'n ceisio penio i ffwrdd am gic gornel neu beidio, ond just cam amseru sydd ddim yn rhywbeth da ni'n arfer weld efo Eiron, Edwards. Ia, ti'n meddwl gath y Gwynt just gafal ni ar yr eiliad ola na? Lle oedd wedi neidio i benio i ffwrdd am cic gornel. Yw hefyd yn gwybod bod Chris Venables tu ôl, wyt ti'n poeni am hynny? Efallai wir, oherwydd mae'n gwybod beth mae Chris yn mynd i wneud, fel nath o ddangos wrth ddwytha, ond dwi'n meddwl, nath o Gwynt cael gafel ipyn bach reit yn y diwad, lle nath o just, oedd o'n ymestyn a gath o'i beniad i rwydyn. O ran stori'r gêm, stori'r noson, mae wedi gosod y sylfaen yn berffaith, a wedyn y Seintiau'n dechrau dod nôl mewn iddi. Wedi creu cwpl o gyfleoedd fel welon ni fan hyn. Ie, nath i gymryd rhyw spel iddyn nhw greu cyfleon, oedden nhw'n cael digon o feddiant fel sy'n ni'n disgwyl, croesiad bygythiol yn fama, a Sizlevich, sa fo'n disgwyl, yn wedi gorfod sgorio cracar wrthos dwytha o bellter. Oedd hon yn dod ato fo, nath i fwnsio oddi ar y cae yn sydyn iawn tuag ato fo, methu cweit cael yr hanner foli lawr, ond reit ar ddiwedd yr hanner oedd hein. A mi fydd y Bala yn eitha hapus, eitha bodlon efo sut maen nhw wedi amddiffyn, ond sut maen nhw wedi amddiffyn i gol. Oherwydd mae'n amddiffynwyr yn taflu hynna'n o flaen y bel i wneud yn siŵr na does gymaint yna waith i wneud gan y golgeidwad. A hefyd, chi wedi gweud bod nhw'n drefnus, ni hefyd wedi gweld Henry Jones yn mynd nôl yn amddiffynol. Ti'n meddwl bod Colin Caton wedi cael gafel arnyn nhw cyn y gêm yma? Oes o'n cwestiwn oherwydd maen nhw'n gwybod, maen nhw'n ymwybodol pwysigrwydd y gêm oherwydd os ydyn nhw'n ennill i. Dyn nhw'n di argyhoeddi fi ddigon yn hanner cyntaf i ddeud bod nhw am, oherwydd mae'r Seintiau wedi cael gymaint o'r bel, a ti disgwyl nhw cael gymaint o'r bel, ond mae'n rhaid i Bala cael mwy o feddiant, mae'n rhaid i cael gafel yn y bel, bach mwy. Dwi'n meddwl geith nhw well hwyl yn chwarae lawr y llethr yma, efo'r Gwynt o ochr y cae, na gath nhw'n hanner cyntaf yna. Mae yna gêm arall, mae yna ddwy gêm arall heno, Aberystwyth ar y blaen yn ebyn Ebus o 2 gol i 1. Mae Ceicona ar y blaen yn ebyn Cynarfon o 2 i 0. Mae Ceicona ar y brig fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd. A ni wedi sôn am George Horan gymaint, a faint mae Andy Morrison yn dwlu ar y chreir yma. Mae wedi cael 2 gol heno. Mae dal i fynd yn dydi, mae dal i fynd. Fydd George Horan dal i chwarae mewn 30 mlynedd dwi'n meddwl, os mae Andy Morrison dal yn reolwr. Ond dyma pam mae'n gallu ddibynnu arno fo yn y ddau gwrt Cosby. Yn amddiffynol mae'n wych. Mae di torri allan faint o gerdiau coch, mae'n cael Lenny sydd yn helpu. Ac honna, wel, mae'n taro honna fatha ymysodwr yn dydi. Wel, llawn hyder o'r gol gyntaf, dwi'n meddwl mwynhau byd, a cynio nadolig na unwaith eto rown ti Andy Morrison. Do, nath e ddweud unwaith jyst i esbonio. Mae'n gwahodd am bellu chwarae o rown am gynod i Sul. Dim ond George Horan sy'n cael gwahoddiad am gynio nadolig. Yn ofyn i am ddolig, Sam Folland sy'n cael yn sylw ni heno. Ble mae Nicky Jones gynnu? Hi Adele, dyma fi yn y stand efo Jackie ac Eddie Wakeham. Jackie, 44 years together, you two, 34 years married. Where better to spend Valentine's Day than here at Maes Tegid? Well, with a cheeseburger for my Valentine's dinner, I'm quite happy, actually. And I saw sausage and chips for you, wasn't it, Eddie? But you must be quite happy with the way that first half's gone. Yes, it's not too bad. Bala have run ragged at the moment, but their new Saints are just not getting the final ball right. So hopefully the second half Bala will play better. Jackie, I know you've both been a long time together, but tell me where your love affair with this club began. In 2006, we'd got a house up here that we used to come and stay just odd weekends here and there. And we started coming to the local matches and been coming, 15 years now, so... Yeah. You've had a great welcome here and you had some special days following the club as well, Eddie. Oh yes, yeah, we went to Bangor and watched them beat New Saints in the Cup, and this season they beat them 3-1 here, first time in the league. Brilliant. Yeah, absolutely, and I know you're very happy seeing Venables play in the position that he's playing at the moment as well. Yeah, that's where he meant to be when he first came, but they kept putting him further back and further back. Now he's up top. You know, he's doing much better now for the club. No goals from yet, but perhaps in the second half. Ecwilfer sy'n nesaf gan y ni rhan, yn dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner rhwng Bala a'r Seintiau Newydd mewn cwpl o funudau. Noddi'r pêl droed ar S4C gan Screwfix.
Introducing the new Kia Exceed, a sporty crossover with fearless, attention-grabbing design and state-of-the-art technology. Is that the new Kia Exceed? Is it already out? The all-new Kia Exceed. It's still news to some. Kia, the power to surprise. I'm here in India to see how Microsoft AI is helping prevent people from going blind. 80% of the people who went blind can be prevented. Wow. The first step is to capture a photograph of the eye, and the AI does an analysis in real time. To show who's at risk. That's correct. And we can get them the right treatment. So you can help prevent blindness. Exactly, that's the whole point. Wow. Wow. Yeah. I don't know why I love you, but I do. I don't know why I cry so, but I do. Expedia helps you book every detail for every traveller and every trip. So it's easy to connect all the things you love all in one place. Expedia, ATOL protected. At NFU Mutual, we believe in quality car and home insurance with a no-quibble approach to claims. Call now or search NFU Mutual. Go on. Oh, you son of a biscuit! Fudge! You said the S word. No, I didn't. You said the S word. Hello, Grandad. So who are you? It's me, Bala. You all right, mate? Billy? Ow! Got you! Pay up. I'd do anything to help find a cure for vascular dementia. You can help by giving £3 to the British Heart Foundation. Wellman, the UK's #1 vitamins for men from Vitabiotics. At Money's Supermarket, we don't just compare. We cut prices to help you get cheaper car insurance deals. Fi'n gwybod pwy laddodd Jack. Richie Campbell is a liar. Dyle ti gweithio fi, Gina. O'n I ddim eisiau ti boeni. Steve, where you are? Fi di mewn ystod allan o'r car. Rwy'n mynd i ffric o fi. Bang! Cyfres newydd cyn bo hir ar S4C ac S4C Click. Noddi'r pêl droed ar S4C gan Screwfix. Croes yn ôl ato ni, sgorio yn fyw ar noswener uwch gyngor Cymru JD, mwy o sgorio nos fercher am 10. A ni wedi bod i gael gair da Sophie Ingle, capten Merched Cymru. Mwynhau bywyd gyda Chelsea ar hyn o bryd. Gwennan Harris ar y rhaglen hefyd. A be fydd hwyliau'r gŵr yma, Scott Rysgo, erbyn diwedd y noson. Heb sôn am nos fercher, reol yr seintiau dan bwysau. Achos maen nhw o dan Cey Connor yn y tabl fan byth yn sefyll ar hyn o bryd. Cey Connor ar y blaen o 2 gol i ddim yn erbyn Cynarfon. A'r Seintiau'n colli yn y gêm arall heno. Aberystwyth ar y blaen yn erbyn Ebus. Maen nhw wedi sgorio eto Aberystwyth. Mae'n 2-1 iddyn nhw. Problemau'n parhau i Ebus lawr ar y gwylod. 3 gêm ar 10 heb ennill. A'r Seintiau wedi colli wythnos diwetha yn erbyn y Dre Newydd. Ydyn nhw'n mynd i ddechrau ail ran y tymor drwy golli 2 gêm. Wel am newid bydde hynny. Y newidiadau o ran y tîmau. 2 newid oedd na i'r Bala o wythnos diwetha yn ennill ar y rofal erbyn Cynarfon. Robles wedi wahardd. Sean Kelly ar y faint, Oliver Shannon am ddiffynno'r newydd yn dechrau gêm gyntaf. Steve Leslie yn dod mewn i'r tîm hefyd gan bod Robles
wedi waharddan y Seintiau, gollen nhw'n ebyn y dre newydd, 3 newydd, Hudson, Nembad a Greg Draper i gyd ar y ffranc, Jamie Mullen mewn Ebi yn arwen yr ymosod a Tom Holland. A hael ymuno o'r clwb wythnos yma. Rwy'n gadael. Haf, diwedd tymor diwetha. A Mullen yn ôl yn y tîm, yn ôl ar y bil. O Seintiau. Yn ôl gyda'r meddiant. Mae'n dod yn ôl mewn yr gêm, na'r cwestiwn mawr, Malcolm. Wel, ti'n sôn am Tom Holland, fe'n so bwysig oedd o tymor dwytha, 29 o gema. Nath o chwarae, pan nath o ennill y pencampwriaeth. Sislovic yn sydyn, ys na gyfle i Ebi. Dechrau'r hanner, brofol, yn ei tharoi. Tibbets yn gwneud digon. Ie, ac tu ôl fo, mi oedd Anthony Stevens ar y llinell gol. Hefyd, ac i Shannon oedd o ar y llinell gol rhag cofn i Tibbets methu hon, ond mae o'n... Wel, a mo sy'n cael y gwiriad. Efallai am ddiffynwr oedd flaen o gath o. Ryan Brobl. Ti yn jyst meddwl, jyst yn sydyn am Tom Holland i ddod yn ôl i'r clwb ar o. Dwi'n nath o adal o dan gwmwl do, oherwydd oedd o ddim yn arwyddo cytundeb newydd. A 22 oed ydi o dal i fod. Oedd yn arfer bod yn Abertawe yn chwarae y tîm dan 23, ond yn ein mor dda i Seintiau. A ta mae'r Routledge allan am faint, dwi ddim yn siŵr. Mae'r arwydd o'r amser, mae rhaid oedd nhw angen go iawn i ddod o Tom Holland i fewn. Oedd o fod i ddechrau dymor, dwi'n meddwl. Wel, mae'n ei bod yn Iwerddon gyda Waterford, felly gorffennodd i tymor nhw mis Hydref. Dyna sy'n ddifyr, ond ni oedi'ch mae Venables yn agosau i'r Cwrt Cosby. Henry Jones. Dal i fynd y bas y siomedig. Gan Jones yn unwaith. Os na gyfle i wrth ymosod. Dyma'r bygythiad Brobl i'r Seintiau Newydd. Wes Burns mor dda yn amddiffyn un yn erbyn un. Fel arfer, da ni weld ar y dde, ond tro ma'n canoli. Diolch yn hawdd amddiffyn y sefyllfa yna, lle nath amseru pryd i fynd i fewn yn berffaith. Ar y gair, mae'r Bala'n camu mewn unwaith eto. Burke ar tackle, Henry Jones nawr. Eto, jyst cadw lygad ar y pel, de. Ac os gynnwch chi rhywun fel Sislovic yn hyndag, full pelt, amdana chdi. Trosedd os bosib ar Venables yn dilyn symudiad da gan y Bala. Just y pasio yn daclus, dim byd clyfar. Chwaraewyr yn symud, sicrhau bod yna le, pob pas yn dwt. Ie, pan ti yn pasio'r bel fel hyn, hynny yn just codi ben, edrych ar y target, a wedi canolbwyntio ar y bas gyrraedd yna. A dyna mae rhaid i'r Bala wneud. Maen nhw dros y bel nawr, eich gadi hon. Leslie, Steve Leslie. Llygadi'r cyfle o Leslie, a them gol. Yn amlwg, a ni'n gweithio. A mae Chris Venables oedd o'n sefyll yn y Cwrt Cosby jyst yn sychu tuag at Leslie. Dyna pam mae hwn di troi rownd mor sydyn. Pawb yn disgwyl y croeso, pam ddim mynd amdani os mae'r bwlch yna, ond yn amlwg os ti'n mynd taro'r target, os ti'n mynd sgorio, mae bobl yn mynd i dyfyniadu. Wel ia, ac oedd o'n siapio gorff fatha, ti'n bod o'n mynd i sgorio i fi, oedd o'n siapio i fatha, ia, i groesi, jyst i gweithio'r golwr, dwi'n dall. O wedyn, rhaid i fynd efo pwer a acromani hi fewn i'r gornel agosaf yma. Y gorau welis i erioed o gecrydd fela, Gary McAllister, Lerpwl nebyn Everton. Ti'n gofyn aml? Rian, edrych un ffordd, siapio i gorff i fatha bod o'n mynd i groesi, pasio, sydd i fod i gornel. Cicrydd yr Bala oedd hi. Ebi'n troseddu Henry Jones. Wel, angen gwirth fan yna yn y cornel. Ni'n gweld Aber di taro peder, Aberystwyth oedd rhwg dy fi. Ar y blaen o beder un yn ebyn Ebus, so ni'n drysu fy Aber, achos mae Abertawe yn colli'n hyl o Henry Jones o 2 gol i 2. Mae wedi bod yn wythnos siomedig yn barod. Beth am hyn? Ie, siomedig dros ben yn den ebyn Hull sydd heb ennill mewn 7 i hunan. Gobeithio gan nhw rhywbeth allan o'r gêm. O, di pethau mae'n edrych yn dda ar hyn o bryd o. Ni'n clywed ar y radio yn gynharach. Radio Cymru sôn am Hull ei heb ennill mewn 7. Llwyth o anafiadau, cyfle da i Abertawe heno. Haws dweud na gwneud. Yn anffodus.
Ildio tair yn ebyn Derby hefyd, mae'r goliau, mae'n ildio goliau, Malcolm. Do, oedd Wen Rooney'n arbennig a Tom Lawrence wythnos dwytha. Mae'n neud hynny yn y Liberty. Ond na, dim yn mynd yn dda iawn i Hull. I Abertawe yn Hull heno. Arrediad. Sal penna lawr i pyn bach yna. Owain wrth yn ochr ni heno, bydd e'n gwylio Caerdydd Wigan fori ar eich tonfeddi. Gan i'r ateb i'r cwestiwn mawr. Dim fai mor ddaw Caerdydd, ond pwy yw'r tala? Kiefer Moore neu Owain Tudur-Jones? Redmond, tipyn o groesiad, be mae'n glanio? O dros y bar yr arthi yn y pen draw, Stevens oedd yno. Ia, oedd o ddim yn mynd i gymryd dim cyfle fan hyn, o just clirio'r fel. Oedd o ddim di gael, neu ddim di clywed y gweiddiad gan y golwr fan hyn o be i wneud, felly na, dim am hyn, just gwarad o'n i, a wedyn ailgasglu, aildrefnu, pawb yn marcio'r dynion. Seintiau yn gyflym. Mae Lynol mewn y canol yr arthi. Fedrach chi ddim mynd i gysgu'r Bala am eiliad. Wel, o'n i bron, o'n i'n gwaith i gael bwyntio, na fe mae'n gyflym yn y Seintiau. Mae'n deiliad mae'n gymryd da, mae'r Seintiau Newydd, ti'n gwybod, digon da i gael ei mantais o'r eiliad na. Ar ei ddywediad, does. Os ti yn canolbwyntio 99%, ti 100% methiant. Mae'n siawn sy'n sgorio. O, Ebi yn glyfar. Mae fe'n gryf, mae fe'n gawr. Rwy'n Burke ddim wedi clyrio. Brobl. Chydig o le eises, Newych. Mae bron cyrraedd Llyntegid yn anffodus. A gyda chdi ddim beio y cae o gwbl erbyn. Mae'n gae 3G. Felly mae'r cywirdeb yn dod iddo fo yn gywir. Mae o ddim yn cadw i ben drosti. Mae droi mewn sefyll ar, ddim yn droi mewn cymryd yr ergyd ar. Mae hwnnw yn bell o'r bel. Felly ti'n ymestyn a mae'r gorff di'n hollol siarp, y techneg, bob dim yn allan anghywir. Mae droed o chwith o lle mae'n sefyll ar lot o ffordd o'r bel na. Mae eisiau bod reit wrth ymwyl i. A wedyn taro fo'i droed de a cadw i ben drosti. Holland yn gorfod mynd nôl at Harrison. Harrison ddim yn un i frysio a poeni'n ormodol. Bala eto'n amgylchynu nhw. Mae'n bwysig bod y Bala ddim yn anghofio i'w cynllun, i'w dell, i'w gem i hynna'n pan maen nhw yn cael y bel. Dos o ddim pwynt sydd y bel nôl i'r Seintiau Newydd rheoli'r tempo wrth gadw'r meddiant. Slick gan Sislovic, y sgiliau a'r ball, ond yn berffaith at Spender. A mae dal yn oedd nhw Holland. Taro Leslie. Holland. Gyfle arall. Seintiau sydd yn rheoli pethau ar hyn o bryd. Dechrau da i'r ail hanner, Aaron Edwards. Redmond yn opsiwn. Brobl wastad yn opsiwn, dyma fe. Unwaith eto am y gol. Wel, Tibbets yn ymateb yn hwyr, ond fe nath e ymateb. Ond y wiriad o'r ergyd, dwi'n siŵr o'n na, pan oedd Brobl just agor y gol, wel, nath o'm agor i gymaint o hynny, mynd am y gol yn bellal, agor i ddigon i gael yr ergyd i fewn, ar ei droed de. Mae'n oes, mae Mendes yn cael i'w droed iddi, dydy. A felly mae Tibbets yn mynd un ffordd a wneud yr arbediad. Ffordd arall, felly arbediad da. Holland at Aaron Edwards, fel y quarterback y meildroed Americanaidd ar hyn o bryd. Aaron Edwards yn ceisio bwydo yn gweld y darlun llawn. Ia'r Bala'n clirio, dim pasio. Mae'n o syth yn ôl na gwi ar hyn o bryd. O'r un peth dwi'n sylwi ydi, does gen y Bala ddim cyflymder yn yr ymosod. Felly does na ddim un chwaraewr jyst i daro'r bêl dros ben am ddiffyn y Seintiau Newydd a wedyn ennill tir. Y bêl yn dod yn syth nôl atyn nhw. Dwi'n meddwl bod ni'n bodlon, dwi'n meddwl tacteca nhw oherwydd hynny. Redmond eto, mae fe chi chwipio nhw mewn. Gwneud sawl gwaith yn yr ail hanner. Trwy gydol y tymor, maen nhw wedi bod dipyn bach fel yna efo Spitalik, ond do'n ma'n cyfle ma'n y byd. Pan mae ochr af Anthony Stevens, dyna di'r partneriad cryfa. Sislovic. Fel bod e'n mynd i daro honna am eiliad, ond mae Venables wedi chwilio chydig o le. Davies ar draws. Syth yn ôl na gwi ar hyn o bryd. Holland, Brobl, eto, y Seintiau yn pwyso, eto, dal yn oedden nhw, mae Ebi yn y canol, Brobl yn galw amdani. Holland yn drosedd. Wel, ti'n gwybod be, lle mae'r bel yn mynd yma hyn.
Oherwydd dwi'n meddwl mae Sean Smith yn cadw lygad ar y bel fan hyn. Mae Dean John yn cymryd penderfyniad allu manw'r mae o. Mae Mullen, ti'n gwybod mae'n mynd eisiau dod yn ôl, mae'n siŵr yn ei droed dem, mae'n gyrru fo'n ei droed chwith. A Mullen a Sean Smith gath yn cyffredin dwytha ar y bel, mae'n ei weld. Sa hwnna yn y cwrs Cosby, a fysa hwnna'n gwneud cic o'r smotin? Mae'n benderfyniad dewr tas fe wedi. 10 munud i mynd yn yr ail hanner. Parain, gol i ddim i'r Bala a mae'r pwysau'n cynyddu gan y Seintiau Newydd. Pwyso eto, Bala'n clyrio eto. Venables yn ôl yn ddwfn. Jones yna. Gyda Venables. Prif yn y mynd. Dim byd yn hwnna chweith yn y marni. Un peth mae Venables yn neud y da, dim jyst i brofiad o, ond cuddiad y bel. Mae o'n gwybod lle mae Davies yn ei gysgodi. Mae Ebi dod o'r ochr anghywir, a mae o'n jyst cuddiad y bel unwaith eto. Ni wedi gorff rhwng y bel a Ebi. Dim llawer. Na, Diaddol y gytuno, Malcolm. Ond just be oedd y Bala angan, just eto i ni dy bel yma yn hanner y Seintiau Newydd. Ond dyn nhw ddim... Dyn nhw wedi gwneud tair pas olynol efo'i gilydd yn ail a hanner mae fyny rwan. Mendes ymlaen, Harrison allan. Hofiwch am storm Dennis. Mae storm y Seintiau wedi glanio ar faes tegid. Y storm ddim wedi cyrraedd i Anterf eto, ond mae'n cynyddu. Mae Mendes drwodd. Sut nath wedi ddigwydd? Dyw Bala ddim yn poeni. Oedd hi bron yn gyfle i Venables. Mae'n camu allan yn gampus. Mae'r Seintiau Newydd, mae Ebi yn gyflym. Smith a Ebi allan da'r Tibbets. Gwaith da gyda golgeidwad. Seintiau eto. Mullen. Ar hanner ffordd, Spender, mae'n at Mullen. Ebi yn cyrraedd, y cwrt Cosby, mae Brobl yn creu lle, yn edrych yn Brobl. Mae Bas ddim yn cyrraedd. Y dyn sy'n ganol popeth, Brobl. Holland, Aaron Edwards. Just rhwng da i feddwl, a fysa Mike Hayes y well lawr y chwith. Mariet i paraid yr ediad. Y Mariet am fentro. O, mae'n taro'r llaw, mae'n clic o'r smotin. Ond oedd e mor agos, oedd yr ergyd mor nerthol. A'r gŵr newydd sydd i ildio hi, Oliver Shannon. Wedi cael cardi melyn. Ydy o'n mynd i gael cardi coch am hyn? Wel, bydd hwnna'n yn gosb ddwbl. Lle mae'r bel? Oce. Mae law o bendant yn yr awyr. Dydy o'n naturiol iddo fi law o bod yma na di. Felly, penderfyniad hawdd i'r dyfannwr efo'r rheol yma. Brobl dros y bil, tair gol erbyn y Bala, tymor diwetha. Os na gol heno, mae'n syml i Brobl, mae'n syml i'r Seintiau, a mae'n gyfartal ar faes tegid. Ie, hyd yn un, dim y perfformiad gorau gan y Seintiau, mae wedi tynnu hynna'n nôl i fewn i'r gêm efo'r cic o'r smotin. A edrych a, mae'n just Brobl yn just cadw i ben. Cadw i ben, wedyn mae'n cadw i nyrfa, mae'n edrych ar y golwr, mae'n siapio gorff i basio'r gornel i'r chwith o'r golwr, a mae'n just gyrru fo'n y ffordd anghywir. Aros tan yr eiliad ola na, disgwyl i'r golwr fynd i'r llawr, a'i gondewr i wneud hynny i reitir y gornel ar. Ond i bod Mariet yn dathlu fyna, Mariet yn bod yn amlwg yn yr ail hanner yma. Yndi, wedi bod yn ei chanol i, a bod hwn y pen draws sydd wedi creu y gol drwy ennill y gic o'r smotin. Heb wybod y rheola yn ei gyfanrwydd, dwi ddim yn cytuno fo honna fel cic o'r smotin. Mae o llath i ffwrdd o'r bel yn cael ei daro ato fo. Mae freichio fo yn gorau bod yn rwla. Mae'n gorau bod yn rwla. Dwi'n yn gallu... Waith i ni gael chwaraewyr yn gwisgo shorts efo pocedi yn nhw, a bod nhw'n gorau amddiffyn efo dwlan i pocedi. Mae'n hirt o reol. Chi'n gweld un araf, a mae chi'n meddwl, ie, yn amlwg, mae'n fraich e fyny, ond pan chi'n gweld ni ar y pryd, ond nhw'n mor agos, oedd y bil wedi cael ei tharo mor galed. Mae'n edrych los gwaith yr ail waith ydy, pan mae'n slow yn emotion. Redmond, creu chydig o le, a'r patrwm wedi osod, hanner awr i fynd o'r Seintiau ar meddiant. Aaron Edwards yn ffigio. Wel, hanner awr hir nawr, y Bala fan hyn. Mae nhw'n chwarae fos yn 10 munud ola, yn barod yma y Seintiau yn synhwyro bod nhw'n nôl yn hon. Hanner awr hirach sy'n nhw'n colli, gan ei fel la.
Wrth gwrs, Falco. Dyma llawio eto. Ie, gwni weld hon unwaith eto. Dwi'n jyst yn meddwl, ergyd ydi, ddim yn taro targyd. A chydd o ddim wneud dim byd ychwanegol efo hwnna. Mae'n mynd i fewn i drio blocio, felly yn naturiol efo'r corff. Mae'r siap yna yn naturiol. Dwi'n gwybod, ond ti'n mynd cael wneud hynna. Silhouette ydi'r rheola, os mae'r silhouette yn wahanol, ond da, allan ni ddadle mynd drwy nos, oherwydd mae'r amddiffynwr llathan i ffwrdd ohono fo. Wel, am noson ar goedlan y parc, mae'n 5-1 i Aberystwyth. Mae'n ennill o 5-1 yn Ebus. Hefyd, nôl am mis Tachwedd yn y gêm rhwng y clybiau yma. Brobl, mae fe'n mynd amdani o bellter. Taro Burke, y ddau rifwyth yn taro gilydd. Di'r gol na mynd i danio'r Bala i pi bach. Ia, mae momentum efallai di newid chydig rwan oherwydd y gol fe'r Seintiau Newydd. Ond nhw sydd wedi bod y tîm gorau. Dwi'n meddwl bod hi'n risg yn dydi. Not the bell. Holland o'r bas. Amddiffyn da yma gan Smith, ond dyna di'r risg pan ti'n amddiffyn, ti'n cael gol gynnar, amddiffyn yn difn, os da chi'n ildio. Os da chi'n ildio, perfformiad arwrol amddiffynol, ond os da chi'n ildio fel lot amser ar ôl ar y cloc, da chi'n gallu just newid fel taro switch, a wedyn bod yn ymwysodol unwaith eto. Aaron Edwards, ychydig o le gan Aaron Edwards. Sislevich, Redmond, Sislevich i'r Seintiau, yn ceisio pasio i mewn, oedd e bron yn llwyddiannus. Dwi'n mynd David eich di illa troi switch ar, ond mae rhaid chdi wneud y well. Na ffordd ti wedi bod, illa newid siarp y tîm. Dwi'n mynd mewn bod Leslie wneud dim byd lawr y chwith na. Dwi'n mynd mynd ar ôl rhediadau Spender. Mae'n gwneud gwaith amddiffynol yndi. Di Venables i fi heno ddim yn dal y bel i fyny o gwbl, felly beth am syrthio fo i ganol cae efallai helpu allan, a wedyn i Mike Hayes i fyny llinell llain sy'n gawr, sy'n gry, sy'n gorfforol, sy'n mynd i'r hyd ag y Sianeli, cynnig wbeth gwahanol. 5 ar y fainc i'r Bala, a gol geidwad yw un o'n nhw. Felly, gymaint o hynny o opsiynau gyda nhw. Lee Molyneux, yn opsiwn arall efallai, ond Hayes yn amlwg yw'r un sy'n dal eich sylw chi. Maen nhw'n mynd i ofyn yr un cwestiwn na. Dyna di'r peth. Os na ddim cwestiwn, maen nhw ddi-baid efo ffordd maen nhw'n chwarae. O'n Sislevich eto. A nath o'n un peth yna'r cyntaf dod lle nath o'n dod i drawsi a jyst chwipio i drawsi. Ti'n gwybod beth mynd i o'n ein? Hwna yr ailyn. Jyst ti'n pasio neu fewn i'r gornel. Gormod o gyrffo i flaen o. Cyfartal fan hyn, Ceicona ar y blaen. Ac eto, os yw'n gorffen fan hyn. Ceicona yn gorffen yn oson ar y brig. 5 i Aberystwyth yn erbyn Ebus. Nhw'n digon hapus da hynny. Nhw'n colli y Met Caerdydd. Gêm gyntaf, toriad. Aber yn taro nôl. Cullen di taro, Ceicona di taro tair. Cyrran, mae'n drwg da fi a 7 heb ennill i Gaernarfon nawr. Felly mae cwpan Cymru o bosib fydd yr antur i Gaernarfon tymor efo yma. Abertawe wedi sgorio'n hyl, mae'n 2 gol yr un. Nawr, Garrick sydd i chanu, Jordan Garrick i Abertawe. A lle i'r Seintiau, Mullen yn y canol, mae Ebi, Brobl, eto mae Brobl yn Dar y bosnyn, Brobl dros y bar. Brobl dros y bar. Oedd hi yno ar blat. A mae Brobl di methu. Wel, dwi'n meddwl oedd y peniad y fod i gyrraedd y rhwyd oedd. Oherwydd, edrych yn mwyn erbyn Stevens tro yma. Mae Stevens di goro mynd allan a mae Sean Smith di cael ei ddal i fyny'r cae. Ond unwaith mae'r naid na'n dod i fewn. O'n i weld, mae yna cyntaf dydi edrych oedd hwnna. Sislevich o'r peniad. Sislevich o'r peniad cyntaf. Mae'n edrych o gael llada oherwydd o mor agos i'r gol. Ond sio penion, mae'n sio neud cysylltiad, mae'n sio. Ond hefyd mae Brobl, mae o'n ffafrio i droed ddeg gymaint. Mae'n gorfod dod ar draws i daro'r ergyd o agos at y gol yn amlwg. Ond mae honna yna i daro efo'i droed chwith o. Mariet eto yn gweld y bygythiad yn amddiffynol. Tywali pethau'r Seintiau ennill ciclydd yn gym dda iawn. Yn y cefn Mariet. Holland, dan bwysau. O, Smith yn agos fel yna.
Marriott, y capten i'r Seintiau Newydd. Chi just yn teimlo ar hyn o bryd. Mae'n dod, mae'r gol yn dod. Mae'n syml o hynny. Snag yw Bala gallu newid rhywbeth. Bant nhw eto. Brobl. Brobl yn dal i fynd. Seintiau yn bygwth. Mae bygwth. Mae nhw'n curo ar y drws. Mae yna eilyddio yn y Seintiau sy'n paratoi eilyddio. Gen i weld mwy am hynny yn y man. Ond mae nhw'n bygwth fan hyn, Malks. Wel, mae nhw yn. A just Marriott yn chwarae fewn i ganol cael. Mae'r brobl yn cael ei digon o le o fan. Felly mae'n just dreifio hyn i fewn yna'n positif. A wedyn dal i redeg. Reit i Spender, mae Ronald i mynd ebyn amser hynny, a maen nhw wedi ennill y gigonel. Seintiau, wedi dod nôl ar ei hôl hi'n gynnar, ond maen nhw'n gyfartal. A maen nhw eisiau mwy na hynny. Brobl, maen nhw eisiau treffoint, ond ebi'n disgwyl amdani. Marriott yn y Cwt Cosby hefyd, drosedd. Gan Redmond. Mae'r Bala'n hongia mewn ar y funud. Maen nhw ar y rhaffau, fel maen nhw'n gweud yn y beatboxio, nag yno. Maen nhw yn ysbiwch beth sy'n dod i'r cae. Yes, chi angen yr ergyd i orffen yr ornest ar chydreip ymlaen. Yr prif sgoriwr tymor dwytha, yr esgyd air. Blaenwr am blaenwr ydio, ebe ddim di gael ffordd i hun, heno rhyw bygwth i gyflawni. Dio byth yn jes ar gyhoeddi fi pan dwi'n edrych yna fo'n chwarae, pan o'n mynd i sgorio. Dwi'n sgorio digon beth bynnag fel mae sodyn nhw'n dyn yma yn. Mae o'n gwybod lle mae'r pist. Mae di heini ddim yn symud. Mae'r Seintiau di ddyddio. Be mae Bala'n gallu gwneud? Beth yw'r opsiynau? Wel, oedd y llwyddiant cynnar, jyst y ffordd o chwarae. Pwyso'r Seintiau yn yr amddiffyn, rhoi pwys ar y bel yn gynnar yn yr ymosodiadau. Maen nhw wedi stopio hynna, maen nhw'n eistedd nôl yn rhy difn, felly maen nhw angen mynd i fyny'r caer i'w 20 llaeth. Patrymau, problemau dros y cae i gyd i'r Bala ar hyn o bryd. Ia, sech di medru edrych ar Colin Caton i newid siarp rwan a mynd 3 y cem. Mae gen fo Kelly ar y fainc oes. A wedyn chwarae Stevens o'i flaen o wedyn. Efo Burns. Be maen nhw'n mynd i wneud? Mae rhaid nhw'n wneud rhywbeth. Redmond yn ei chwipio i. Oedd hi bron mynd trwy pawb. Bala yn cario eto. Chwaraewr lleia ar y cae bron. Mae'n cael ei yrru fyny am y cica Corneli yma, a mae o bron a cael i ben i bob un nhw. Holland. Spender. I'r Seintiau. Os ydych chi wedi gwylio'r 5 munud agoriadol yn yr ail hanner. Diflannu neu pan y de dod nôl. Sdim lot i newid, yr un i'r patrwm. Seintiau ar meddiant yn rheoli. A'r Bala cael ei gwythio nôl Burke. Brobl ddim di stopio o'r dechrau i'r eiliad yma. A'i dîm ar ei hôl hi, Leslie nawr, i'r Bala. Ddim di go llawer o hyn. Chwaraewyr y Bala yn hanner y Seintiau'r cae yn yr ail hanner. O, ar y teg, mae Ebers di cael ail Draper. Yw Draper yn Chitaro i'r Seintiau Newydd. Newydd dod i'r cae. A fi'n rhybuddio chi nawr, sy'n Draper yn sgorio. Mae fe'n gyfartal fel y prif sgoriwr yn hanes y Seintiau Newydd. Fe a Mike Wild sy'n gyfartal. Un gol arall. Gwaniaeth ydy fo Greg Draper, fydd o'n sefyll i'r cae a mynd i'r cae yn gwybod mae'n mynd i gael cyfa. Dyna di'r gwaniaeth rhwng Bo a Ebi yn y man ni. Mae Draper yn ei ben yn barod, mae'n gyda ddelwedd lle mae o'n mynd i sgorio heno. Redmond heibio i Henry Jones ymlaen ar Sislovic. Maen nhw'n bygwth cerdded i mewn ar hyn o bryd. Sech chdi Colin Caton rwan, OTJ? Sech chdi newid system? Efo mynd 3 yn y cefn. Mae'n hollol ddibynnol be maen nhw wedi weithio. Os yn pwynt mynd i 3 yn y cefn os dyn nhw wedi gweithio ar chwarae 3 yn y cefn. Mae o'n gorau bod yn rhywbeth mae'r chwaraewyr yn gyfarwydd o'r maes ymarfer, neu fysa nhw jyst sa gen nhw ddim clem. Os mae dyma di'r unig system maen nhw'n weithio, aros yn y system yma. Ond ddylia bob tîm gael plan ba. Ddylia bod nhw wedi gweithio rhywbeth. Neu ddim yn gwybod un ffordd i'r llall. Marriott yn mwynhau i hun heno. Y tipyn. Sylwyd ymosodol hefyd. Aaron Edwards. Dwi'n gallu ysbrydoli'r Seintiau. Ar gael, dim da pasio fel yna. 20 munud i fynd. 1-1.
Mae dal yn sgôr mawr os yw'r Bala'n gallu dal mlaen. Ond... Sa chdi'n gweiddi lawr yma na wel, mae Colin Cage yn y sefyll, ni di gymryd pwynt, sa'n bon. Gofyn ar dyfarnwr i stopio'r gêm. Mae yna newid, dwi ddim yn syni gweld Henry Jones yn gadael, mae rai cyfaddau ar ei ddydd un o'r ffrwywyr gorau yn y gyngrair, ond ddim un oson e heno, mol y niw sy'n mlaen Henry Jones nath greu'r gol, yn creu unwaith eto. Ond i sgorio 10 a creu 12 tymor yma, Henry Jones. Mae'r ystod 10 yn wych, ond ddim yn ei llawer heno, Lee mol y niw sy'n mlaen, a sgellwr. Mynd ti o'r chwyth fel arfer. O, mae'n beder i ddim i gei cona. Bacare di cael y bedwaredd. Y trip pwynt yn ddiogel. Problemau Carnarfon yn parhau. Ond Andy Morrison, gan nhw ymlacio. Swn i sy'n yn gwylio hon erbyn diwedd y gêm. Bala, nhw'n chi dod syth nôl mewn ydi? Na, Andy Morrison, mae'n dod yma ys yr egwyl. Mae gen y Bala... O, pyn o'ch gweud y ffordd yn ôl i e-bus, mae'n 5 i 2 ar goedlan y parc. Ond mae'n ddwy opsiwn i'r Bala rwan. Os maen nhw eisiau ennill y gyngrair, weithiau ti'n gorau cymryd risg. Weithiau ti'n gorau mynd allan i ennill gêm yn lle peidio colli. Bydden nhw'n teimlo, os allan nhw gael y gol i ennill y gêm heno, mae'r Seintiau ac Eicon yn chwarae gilydd wythnos nesaf sy'n gallu agosau unwaith eto. Mae'n sefyllfaoedd fel hyn gyda mol yn yw yr eilydd. Mae pethau gallu digwydd. Gallu bron, bod mi athi trwy pawb. Angen croesiad yn syth, bydd ath y croesiad yn syth. Mae nhw'n gweud bod yna lawio, nawr maen nhw wedi cael y penderfyniad. Do, maen nhw wedi. Cysondeb, chwarae teg. Dwi'n meddwl bod Holland dipyn bach pellach na'r gig osmotic gath y Seintiau. Dim reich efo ddim mor uchel. A mae'n taro o dan i braich o. Newyddion mawr o Hull, mae fe tawer y blaen, o 4 i 2. A Rhian Brewster sydd wedi chael ar fenthyg o Lerpwl. Pa broblemau? Up the Jacks. Go on the Jacks. Wir, da iawn nhw. Os ydyn nhw'n sgorio fan hyn. Bala sy'n pwyso mol yn yw yr eilydd yn ei chymryd i eto. Ond yn siomedig. Rai canmol Abertawe dan bwysau yn colli'n Hull nawr ar y blaen o 4 i 2. Trouble. Aaron Edwards yn dal i fynd. Fan bod benderfynol oedd Aaron Edwards fydd yna. Mae wedi colli ni ddwywaith. Mae'n oedd ar Seintiau Marriott, y capten. Mae poch na'n tician. Mae dal yn gyfartal. Redmond. Heibio i Leslie. Mae'n dal yn y gwynt, dal yn yr awyr. Mae Bala'n clyrio. Redmond wedi bod yn amlwg yn yr ail anner yma hefyd. Sôn am chwaraewyr sydd wedi bod yn y sefyllfa yma o blaen a yn Seintiau Newydd y sgrichen allan efo nhw dydy. Mwy afrif ond nhw efo'r i chwarae mewn gema Morlin, gema tin. A Brobl, mor barod i dderbyn y meddiant Sislevich. Aaron Edwards. Renwe cyfarwydd dal yno. Dal yno'r. Felly troi mewn ymrantiad. Angen rwy'n i greu fan hyn. Draper sy'n disgwyl yn y canol. Trwy gydol y cyfan yn aros am yr un cyfle yna. Sislevich. Gallu i arafu pethau a stopio'n stond ar y degau. Dyna sy'n gallu newid gêm, ond mae wedi mynd yn syth o blaid y Bala. Mae wedi yn y diwedd, ond mae Bala yn a mae rhaid nhw am niffyn, am ei bywyda, am weddill y gêm yma. I gadw pwynt. A mae pwynt yn fwy na maen nhw'n heiddi i fyny rwan. Ond mae'n bwynt fydd yn cael effaith, nid yr unig fan hyn. Ond ar lan y dyfrdwy hefyd, gyda Ceicona. Tawr y 4 yn erbyn Carnarfon, chi'n teimlo ynghyd destun y tymor. Mae'n ni gwarter awr mawr iawn. Gwarter awr i fynd yn union. Ar faes tegid. Mae'r Seintiau'n gallu gwneud be mae'r Seintiau wedi gwneud yn y tymorau diwetha. Yn cipio'r fuddugoliaeth na. Bydd e'n dipyn o driffwynt i dîm Scott Rysgo. Holland yn mwynhau hunan. Redmond mor beryglis yn isel tro ma.
Mendes. Colli golwg ar y bel i llwyr. Faint o weithiau, dyn ni gweld y croesiadau ma'n dod i'r postyn cyntaf yma heno. Mae rhywun yn trio darllen y gêm yn well na hynna. Holland i Redmond, pasio hyfryd. Dan Holland yn ôl, Sislovic. Ceisio cyflym i pethau, Brobl. Tacl bwysig, tacl gadal. Mae'n cecri, dwi ddim yn siŵr am hon. Cefnir melyn iddo fo. Cefnir melyn i Burke. Ni'n mynd i gael ail chwarae fan hyn. Mae Brobl di brifo. I derbyn hynny, ond dewch chi weld beth ddigwyddodd eto. Mae'n dangos i studs, mae'n mynd trwy'r bel, mae'n mynd trwy'r dyn. Yn ei weld wan, mae'n dangos i studs i fan hyn, nid dangos o fan hyn yn y dacl, mae'n mynd i llawn. Mae'n dweud o'n rafu. Wow, mae hwnna i bach gwaith yn yr ail tro, dydy. Mae'n cael y bel, ond mae'n mynd dros y bel hefyd. Mae'n heiddiannol o'r cadw melyn os na'n gwaith. Dim llawer yn ddi, ond mae'n chi gael i eto. Dim John yn y fan o lle. O, hwnna'n dacl ber o'n i'n meddwl. Drach ydi sy'n mynd dros y bel. Mae'n cyrraedd y bel gyntaf. Dim yn dacl dewr. Oedd hi'n dacl oedd rhaid iddo fynd amdan. Ond unwaith ti'n dangos dy studs yn y gêm modern, ti'n mynd i gael dy gosbi. Dwi ti ddim yn medru gwneud y dyddiau yma. Ac y dyfarnwr yn y fan ar lle. Pan fath y dacl ddigwydd i ddechrau, o'n i'n meddwl bod hi'n drosedd hyd yn oed, ond ti'n weld i diffiniad ydy o'n colli rheolaidd, y falle bod o rhywfaint. Mae'n gigrydd. Pwy sy'n i Chymru di? So fi'n cael chwarae yn y gêm fodern. Mae Holland dros y bil, mae'n gadael di. Redmond, sy'n chi gadu hon. Dros y wal, syth i cornel, golwr ddim yn symud. Dyna'r teimlad. Ai o dan o. Un gol tymor yma i Redmond, un gol tymor diwetha yn erbyn y Bala. Ond mae Brobl yn codi ar ôl y drosedd. Redmond yr ail gynnig, wel, smonach, llwyr gan y Seintiau. Fy'n am bris i gael y bel yma nôl. Fy'n dipyn bach o siawns i tîm y Bala cael ei gwynt yn ôl. Ond disgo mwy. Mae Brobl newid godi o'r llawr, mae o'n newid hoplan o'na, mae wedi troi rownd a mae wedi cymryd y gigrid. O'n i'n meddwl mae Redmond wedi y bel lawr, wedi setio un, o'n i'n meddwl, mae rai fo Cymru 2-1. Un o'r chwaraewyr tymor dwytha gorau oedd yn gwneud y penderfyniadau cywir ar y bel. Wylis i Wyn Rooney yn ebyn Abertawe i darbyn y san dwytha. Nath o 1 camgymeriad yn y 2 funud a hanner oedd o ar y bel mewn 90. Nath o mynd y bel i ffwrdd. Venables yn gryf. Oedd ddim edrych, chwipio honna mewn at Molyneux. Oedd yn gwybod bod y rwy'n yna. Yn ei syni braidd, mae'n troed i Molyneux, by the way. Mae'n 30 oed, mae gyda fo gefndir. Da o bel droed dwi'n sôn am. Ie, ni'n mynd i weid cefndir lliwgar oddi ar y cae, ond ar y cae. Southampton, gan bencampwraeth Morecambe yn y gyngor bel droed. Yn ifanc, i chi gweld y patrwm, oedd y gyda Everton yn ifanc, ac mynd trwy'r tîmau Lloegr, 16, 17, 18, gael wedyn colli ffordd. Ond, mae'n amlwg oedd y talent na'n ifanc. Rhywbeth i'w gynnig. Yn arall o Lanne Merzi, sydd wedi cyrraedd glan y llyn fan hyn, yn y Bala. Stevens. Nes eisiau bod yn arwr i'r Bala. Herwydd, fysa fo'n classic o esiampl o picio pocedi os ar Bala mynd i ennill y gêm. Ond mae rhaid nhw credu bod yna un cyfa arall iddyn nhw. Gêm di gorffen yn Aberystwyth. Mae'n noson dda i'r teulu Allen. Gavin Allen lawr yna ni Israelwr gyda Aberystwyth. 5-2 yn erbyn Ebus. Pob lwc i pobl sy'n trio torri'r uchafbwyntiau ar gyfer sgorio yn y slun. 5 yn Esbydrec, 8 gol mewn un gêm. Chi'n gweld nhw, maen nhw'n welw pan mae'n lot o golyn yn nhw'n. Maen nhw'n dal i fynd, Kieran Smith hyfryd, Mendes, nawr de. Y Bala'n gallu deffro'n sydyn, oedd hi bron drwodd, ond Redmond yn ôl. Ie, Leslie ddod drosodd i'r asgell dde yma, wan oherwydd Molyneux di mynd ar y cael Henry Jones yn mynd ar y chwith. Shannon, cefnodau yn America nawr gyda'r Bala. Dechrau am y tro cyntaf heno, Mendes colli ffordd. Seintiau
Aaron Edwards, Draper Edwards yn cyfuno, mae'n ras nawr, ond problem i Burns. Mendes eto, angen bod yn gywir nawr gan y Bala. Shannon. Venables yn mewn dy ysgwydd, mae'n cyrraedd Aaron Edwards, chydig o le yn sydyn i Aaron Edwards ar sgôr terfynol. Cei Connor i taro peder yn erbyn Cynarfon, maen nhw'r brig ar hyn o bryd. Dyna ar y cad y triffwynt yna, llai na 10 munud i fynd. Arfaes Tegid, Jamie Mullen, Draper, Mullen, mae Brobl yno. A Seintiau'n dal i fynd, Mullen yn dal i fynd. Yn dal i fynd, yn ni'n dal ddim wedi gallu cael y gol i fynd ar y blaen. Wel, oedd o'n rhedeg i fod i traffig doedd ac ydi Ben o ddim i fyny tan yr eiliad ola. Wedyn nath o weld rhediad da gan Sislevic. O, na ni'r tabl. Ie, drwy'r ar hwnna. Pwynt yn gwahanu'r Seintiau Newydd a Cei Connor. Wythnos nesa, maen nhw'n cwrdd a'i gilydd. Wel am sefyllfa sydd gyda ni. Ti'n gwybod, nes i ddeud o hanner ffordd tran ar cyntaf lle mae tîm ma tymor hyn efalla ddim yn talu'r tŵal i fewn yn yr 10 gêm dwytha fa lle mae'r Seintiau mynd ar yr hediad. Ond Cei Connor, dydyn nhw ddim, dydyn nhw'n cael, dydyn nhw'n medru. Mae Andy Morrison yn anifel gwahanol i reolwyr eraill. Mae paratoadau fo mor manwl, fydd hi'n andros o gêm i edrych ymlaen i beth bynnag ddigwydd eithaf fan hyn. Sôn am beidio taflu'r tywel neu'r ffidil yn y to, beth bynnag yw'r gymhariaeth chi eisiau. Hal peder Abertawe peder. Owain, chi'n mynd edrych yn apus? Sori'r tymor. Helo, Owain, chi dal na? Mae'n ddal amser, dwi'n siŵr dal. O, fe'n edrych yn trist cyfeillion. Credwch i fi. Hyn chwaraewr canol cae Abertawe. A Cymru Owain Tudur-Jones. 4 gol yr un. 8 gol fyna, 8 gol yn Aberystwyth, popeth yn digwydd. A faint o weithio mae'r Seintiau Newydd i sgorio goliau hwyr tymor hyn. Brobl i'r Seintiau, holl ffordd, Tibbets yn ei gwylio'i, dal yno, Sislevic. Shannon yn clirio. A'r cloc na'n dal i dician, yr eiliadau yn diflannu, Mullen yn ôl eto i'r Seintiau. Holland yn ei chodi fi neb yno. Sori Dol, o'ch di'n sôn yn gynharach ydy sut mae tîm yn dod i fewn i gem yn ebyn y Seintiau Newydd wedi newid. Os a llai o barch, ydyn nhw'n mynd amdani pyn bach mwy. Lle yn yr ail hanner, mae hyn i pyn bach fwy o beth da ni di arfer weld. Mae Bala di ista nôl. Ac os ti'n ista nôl yn ebyn y Seintiau Newydd, mae hyn yn mynd i digwydd drwy'r nos. Mae nhw'n mynd i ddod ton ar ôl ton, cyfle ar ôl cyfle. A nhw'n dda i ddal mlaen o'n. Wel, ti'n ei gwad yn nhw fynd fewn i rhythm, i fewn i'w stael. Mae syniadau nhw a'i symudiadau nhw lot cyflymach ar Bala. A maen nhw wedi gadael nhw'n neud hynny wrth eistedd yn ôl. Spencer yn gallu cyrraedd hwnna, yn edrych yn gloff, Bryce Benner am dacl gan Smith, os na gyfle i'r Bala. Smith, mae Venables yn y canol, y Bala gan Smith! O, Fergid, am orbediad gan Harrison, am eiliad Arfaes Tegid. Wel, bron i ddim yn gael i moment yma na do. A chi yn hogyn sy'n mwy ffit na neb ar y caed i'r dyn yma Ciaran Smith. A mae o'n cael. Dyna ni weld o'n cael dylanwad ar gêm yn hwyr fel un fel Cwpan Cymru rai blynyddoedd yn ôl. Roedd o ddod i'r caed. Ond wwan, mae'r bel yn ôl gan Smith, yr hediad dag yn y fo. Mae'n Cymru ti ar yr ail gyffyrddiad. A mae'n mynd am y gornel yma Harrison yna yn neud yr arbediad. A Chris Venables yn rhedeg i fewn yn dilyn ni, ond ar ongl anghywir. O'r y teg i Harrison, mae wedi bod yn dawel. Ni'n gwybod bod Sislevic wedi gadael. Ni'n meddwl bod sy'n dod mlaen yn ei le. Yn gyfaddau, sy'n syniad â fi Curtis Burns sy'n mlaen ymddiheriadau, Mr Burns. Ciconel, yn Bala, ond wedi deffro, defyr. Curtis Burns ymlaen felly. Ti'n mam na un chwaraewr o'r cael, da ni bron wedi enwi fo wythnos yma. A fo oedd yr arwr wythnos dwytha. Ydw'n mynd i gael un cyffyrddiad yn cael ei moment yma'n hyn eto. Dyma fe, y capten, Chris Venables. Prif sgoriwr uwch gyngor Cymru. Bala, disgwyl am hon, wel ydi gosod i'n berffaith. Gosod y llwyfan yn berffaith, nath e ddim digwydd, 5 munud i fynd, 1-1. Ganlyniad mawr, a nawr, ar ôl, bod chi wedi bod yn diodd yn yr ail hanner, ydych chi nawr yn gwylio'r cloc na fel chwaraewr Bala o yn y meddwl, dych man, 5 munud arall, byddwn ni pwynt mawr fan hyn. Efalla, ond eto, na i ailadrodd yn hyn, dydy pwynt ddim yn mynd i gael nhw llawer o gosach i ennill y gyngred.
So nhw dal 7 pwynt tu ôl i Cey Conna. So nhw'n gorau mynd ar gythral o rediad i ennill y gyngrau. Felly mae o'n hollol ddibynnol be maen nhw eisiau allan ohoni. Ydyn nhw eisiau cyrraedd safle Ewrop a dyna fo. Ydyn nhw eisiau mynd am y safle rhydd un yna. Y pencampwyr. Ond dwi'n gwybod beth ti'n weld, Del, mae hwn wedi bod yn ail hanner caled ar y coesau, felly efallai bydden nhw'n dechrau gofyn wrth y dyfarnwr maint serol. Mae hwnna'n gipolwg o'r gwahaniaeth rhwng o'n un dau hefyd, fi'n credu. Mae un yn gwthio hunan, mae'r llall yn mynd, rhaid, come on, fi mor chwifan ola na mynd. 4 munud i fynd ar faes tegid. A Cey Conna di gorffen i gêm nhw, 4 munud i fynd fan hyn, maen nhw wedi taro 4 yn erbyn Caernarfon. Anghanol ennig un, mae hon yn drafodaeth am ddwrnod arall, ond mae dwi'n mynd gret i Gaernarfon ar hyn o bryd, maen nhw'n gyfforddus yn hanner uchel, mae hwnna'n wir, ond Sean Eardley, Hugh Griffiths dwi'n mynd na 7 gêm heb ennill yn y gyngrair, ond a'i Cwpan Cymru fydd y ran antur tymor yma, Malcolm, iddyn nhw. Wel, dyn nhw roed i bod yn y ffeinal, dyn nhw roed i codi Cwpan Cymru oherwydd hynny wrth gwrs. Mygwch, y dathlu sy'n hynny'n digwydd. Shannon yn uchel. Yw'r gobeithion, yr un mor uchel, Mendes. Mike Hayes i fyny yn nawr gyda Venables hefyd. Mae yna opsiynau. Burke gorfod mynd am yn ôl. Shannon, da gan Shannon. Smith ymlaen. Mendes yn erbyn Redmond, mae'n glanio'n garedig i Mendes. Hayes yn eilydd! Ddim yn dal y bel yn gywir. A nhw'n sydyn, mae Kieran Smith di taro'r target. Na Hayes yn cael cyfle. Ni'n gweld mwy mewn 2 funud, ni wedi gweld yn yr ail hanner. Shannon yn disgyn yn dramatig. Dean John yn y fan ar lle, ddim eisiau gwybod. Burke yn oedi. Cadw'r meddiant y dda. Ar eiliadau bler mae'n ffafrio'r Bala, byddwch chi'n tybio nawr Holland. Marriott tipyn mwy dwfn, nag oedd am gyfnodau yn yr ail hanner yma. Aaron Edwards. Redmond, Aaron Edwards. A dwi'n disgwyl i Malcolm Allen dweud, mae yna amser am un cyfle arall. Ac mae fe'n wir, Malcolm. Mae rhaid chdi feddwl fel na, fel chwaraewr ar y cae rwan, mae rhaid chdi fel pleinwr o'n i bendant yn meddwl, mae'n un cyflan dod. Un cyflan dod. A dyma hi. Tipyn o symudiad unwaith eto. Blair. A Molyneux sy'n clyrio at Hayes. A mae Holland. Gystadleuol Mendes, tackle dda, chwech ymlaen, bant nhw, Bala. Venables yn ymlwybro i fyny'r cae. Hayes yn galw amdani. Be bydd Mendes yn gwneud fan hyn? Wel, heibio i ddau, hyfryd, Venables. A mae hwnna'n crynhoi'r noson i Chris Venables. Mae o'n just cael ei ddal o dan i draeth lle, o gynnu fo rhyw llathan efallai cael ei allan o'i draeth i trio cael ergyd i fewn o leia pasio rhywun arall. Cam sefyll gyda fe Mendes. Ni bron yn y funud ola. Wel, bydd y Bala wrth i bod. Dwi'n gwybod maen nhw'n mynd i drio ennill i wrth gwrs efo y pwysigrwydd nawr 3 pwynt fel o ti gen deug yna. Dwi'n meddwl, fysa fo'n 2 boint di golli mwy i'r Seintiau ffordd maen nhw wedi chwarae. Munud i fynd, gyfeillion. Cyn ni, wrth gwrs, chwarae'r amser sy'n cael ei ychwanegu. Ar y diwedd, oedd yna 4 munud o ddiwedd yr hanner cyntaf. Pwy o wir mae'n gewn ni ar ddiwedd yr ail hanner. Oedd tebyg i ni'n clywed, na Marriott yn ceisio newid i. Yn ei llawer y Draper, mae fe dal yno, Brobl. I mewn i'r canol, Draper sy'n disgwyl a thi dros ben pawb ac allan am gic gol. O'n i'n meddwl am eiliad, byddai'n ddigwyddiad mawr, ond Byrne yn hyd yn oed, oedd yno. Ia, dwi'n meddwl Byrne. Nath o orffan yn y gol, dwi'n fel. Rhaid fo gofio un ymlaen i fynd ar bel fo fod trwy'r isa. Rheiol syml, elfennol hyd yn oed. Mae'r Seintiau Newydd, maen nhw yn sylweddoli pwysigrwydd y ffordd maen nhw wedi chwarae curo fan hyn hefyd. Dyn nhw ddim yn hapus byth efo pwynt, dwi'n gwybod hynny. Wel, mae'n 12 ar 10 o'r 16 ola. Hwna'n gweith llawer amdano nhw. Cipio mwyaf o bwyntio oddi cartre tymor yma yn y gyngrair, y Bala sy'n ail 4 munud. Dyna ni eto. Wel, maen nhw wedi gyda 6 yn ôl oddi cartre do. Felly mae hynna'n deud bob dim amdan y Seintiau Newydd. Mae'n Gerdyn Meli, mae'n yna o straffu amser hefyd. Golwr. Tibbets.
Grosby. Holland ymlaen i'r Seintiau. Mae'n mynd i fod yn greulon os fydd yna gol nawr ac yn dramatig. Ia, torchi llewis rwan de, yn wedig i'r Bala, sy'n edrych gyda nhw sy'n mynd i amddiffyn, ond ti byth yn gwybod y gêm yma, rhyw camgymeriad bach, rhywun yn llithro efo'i lefel canolbwyntio, camgymeriadau cael ei wneud yn hwyr yn y gêm. Blino. Marriott. Dawn i fynd. Ar ei cario'n bygythiad i fod yn deg y capten, Redmond. O, mae Redmond i ffigio, mae'n hyfryd. Draper yn troi, Byrne yn galw amdani'n Holland. Draper yn y canol, mae'n mynd am y record, cofiwch am stori fydde hon. Mullen o bellter! Yn gwasgraffu honna. Wel, da ni'n gweld o sgorio'r pellter yn y bari do tymor hyn. Unwaith mae o'n shifftio ar i droed de a gor y gol. Iddo ei hynny, just saflu ysgwydd, mae'n hawl o'n i'n edrych, hanner llathan yma'n codi gorfod troed. Dwi'n holi pwy ser yn y gêm, hyd yn oed yn well fi wneud. Chwaraewr sydd wedi chwarae allan o'i safle, ond wedi chwarae llawn cyfrifoldeb. Y capten i hyn, Chris Marriott, fo sy'n heiddiannol, chwarae'n ganol amddiffyn heno. Venables, mae gennau o'n dim di gael sniff, dim di gael cic. Felly, am y dyn, dim y mwyaf yn y byd, ond ein o weithiau mae wedi curo y frwydr bach yn yr awyr, a wedi trefnu pawb. Yn gwmpas. Cerdyn coch yn ebyn y Bala tymor diwetha i Marriott. Dyl o champagne gyda heno. Spender dal yno. Draper, wel y bas yn hyfryd, oedd i bron yn hyfryd. Ond mi oedd hi'n hyfryd, oedd i bron yn berffet. Oedd yn Smith yn amddiffyn. Llwyth o goliau gan y Seintiau tymor hyn yn hwyr yn y gêm. O Malcolm yn paratoi y cyfan i chi fan hyn. Chos mae yna amser. A maen nhw wedi pwyso, a maen nhw'n dal i bwyso. Mae'r Bala'n dal i glirio. Wel, yna un mor agos ar derwyddon cefn dros y Nadolig, doedd yn un gol i lawr, 89 y munud a 2 gol mewn 5 munud. Munud a hanner ar y cloc. A Ceit Conna, sy'n gen nhw'n gwylio, maen nhw'n gwybod beth sy'n digwydd. Maen nhw ar y brig ar y lennill yn ebyn Cynarfon. Mae tîm Andy Morrison yn mynd ar y blaen, mae'n mynd yn anodd iawn. Tynnu nhw o'r copa, byddwch chi'n tybio. Mae'n digon penderfynol fel mai. Brobl i'r Seintiau Newydd. Yn ddofn yn yr amser sy'n cael ei ychwanegu gan y swyddogion ar faes tegid. Maen nhw'n dal yn bwyllog, ond mae amser yn bryn. Ai dyma'r adeg, mae Brobl yn mynd i daro. Wel yn olywio gan Venables, chwaraewch ymlaen. Chris Venables, y capten, yn gwneud digon, a mae'n ras fan hyn. Mike Hayes yn bygwr. A pwy oedd nôl na? Marriott. Scott Trysgog yn gadw melyn fan hyn am reid Peter i dy bel yn ôl. Mae wedi bod yn cwyt. Ti'n gwybod beth o'n llawiau? Nath e ddim. Ddim yn gwybod. Chwarae teg. Dwi'n mynd apus. Wedi dal i afel ar y bel, dyna mae'n gael cadw melyn. Ti ddeud y gwir, oedd Bala bisio i nôl. 10 eiliadau sy'n fynd. Mae'n ymddangos fel bod ni'n mynd i gael gêm gyfartal. Wedi chwarae'r 4 munud sy'n cael ei ychwanegu. Os yw fi'n gorffen yn gyfartal, mae Ceit Conna yn aros neu'n symud i frig uwch gyngor Cymru. A'r chwiban ola yn dod â'r cyfan i ben ar faes tegid. Siom i'r Seintiau. Dyn nhw'n di ennill eto yn ail ran y tymor. Pwynt mawr i'r Bala, ond yr enillwyr mawr yw Ceit Conna sydd ar frig uwch gyngor Cymru heno. Dewch nôl ato ni, wedi'r egwyl. Noddi'r pêl droed ar S4C gan Screwfix. Together forever and never to part. Together forever we do. And don't you know I will move heaven and earth to be together forever with you. To all the fun chasers and risk takers
the movers and shakers, and beauty makers, we salute you. Because getting dirty isn't a crime. When Persil removes stains first time. Go on, embrace dirt. Being the nation's favorite, we know what makes a sausage great. From sizzling sounds to sausages browned, seasoned flavors and taste to savor. The very first bite, that's just right. So if it's chicken, pork, or meat-free, 100% Richmond is what it will be. Are your old freestanding wardrobes a waste of space? We'll help you uncover up to twice the storage space of freestanding wardrobes. All Sharp's wardrobes are created to fit more in, maximising every millimetre of space and tailoring the perfect storage solutions. Trust Sharp's to create beautifully organised space. Our half-price sale is now on. Call or click for your nearest showroom or free home design visit. There's a wonder product the world can't live without. That's why Ralph's are proud to protect the bees. Most important part of your teeth is the enamel, the white, hard, shining armour of protection all around your teeth. When that wears away, the underlayer, which is slightly yellower, starts to show through, and that becomes a little bit darker. I recommend Pro Enamel because it strengthens the enamel you have and it helps to protect the enamel. Smile, what's the use of crying? The all-new Mazda 3 with Mazda M Hybrid. Available with 3.9% APR representative and a £1,250 deposit contribution from Mazda. Fel arfer, dwi'n mynd o gwmpas yn cwrdd â phobl ac yn treial cael nhw I rannu straeon personol nhw gyda fi. Ond y tro ma, fi sy'n mynd I fod yn rhannu y stori personol iawn o fyw gyda gorbryder. Rhaglen arbennig o ein byd, nos Sul ar S4C. Noddi'r pêl-droed ar S4C gan Screwfix. Mae wedi gorffen ar faes tegid, mae wedi gorffen yn gyfartal ar faes tegid sy'n golygu bod yna newid ar frig uwch gyngrau'r Cymru. Y Bala 1, y Seintiau Newydd 1. Dyna'r sgôr terfynol I ni fan hyn. Dewch ni gael ymateb yn syth. Capten y Seintiau Newydd. Ser in y gêm. Chris Marriott gyda Nicky John. Oh, Chris, how do you sum that one up? Content with a point? No, not content with the point, content with the performance. Thought we did really well. Much better than last week, massive improvement. Thought we dominated large part of the game, probably 90% of the game. Just couldn't score tonight. Dominated possession and we were happy with the performance, just not the points. Personally, you know, you played out of position. You took on so much responsibility, managed to keep Venables quiet. You know, how much of a challenge was it this evening? Yeah, I've played centre-half a few times this season. It's somewhere I feel quite comfortable. I played there when I was younger. I'm just slotted in this year now and again when needed to, and I'm happy to play anywhere. Can you see now that other clubs are starting to push you really hard during this second half of the season? Yeah, we've been saying for a long time, haven't we now? Much of the league's improving. I think the pitches have improved the quality, there's better football. So yeah, all the teams are coming up to us and it's our job to strive to be better and pull away from them again. And Connah's Quay beat Caernarfon 4-0 this evening. They now go top. Yep. You know, that's a huge, huge occasion next week now against them. Massive game, yeah. We going for 3 points. We need the 3 points. Huge game, it always is against Connah's Quay. So yeah, we'll be going for the 3 points. The concerns in the dressing room there? No, not concerns. We've been here before. We've got a lot of experienced lads in the dressing room who've been here for 10, 11 years and won several titles now. So hopefully that'll be on our side, the experience when the crunch comes, and we'll take it game by game, see what happens. Diolch, Chris. Yes, man of the match this evening, ser yn y gêm, llongyfarchiadau. Thank you, thanks. Heiddiannol hefyd, gath y dipyn o gêm, fe yw ser yn y gêm. Dyma'r tabl, mae'r cyfan wedi newid. Ceicona sydd ar y brig. Sut wy'n fydd ar Andy Morris yn heno, Owen? Mi fydd o wrth I fod, naturiol, ond fydd o'm yn gorfeddwl pethau. Mae o yn dyn sy'n cymryd un gêm ar y tro. Diolch yn licio excitio'n o'r model, ond mi fydd o wrth I fod yn hapus baf ar ben I hun pan mae'n cyrraedd adra, ond mae yna lot o bêl-droed dal I chwarae. Cofio, oedden nhw ar y brig dod mis Mawrth, tymor dwytha,
y gwahaniaeth tymor hyn efo Ceicon a di, maen nhw gynnu nhw tlws a Danny Belt yn barod. A gynnu nhw wan ystafell sydd i arfer ennill, maen nhw ar y brig, ac dwi'n meddwl maen nhw mewn sefyllfa llawer cryfach tymor hyn, na oedden nhw tymor dwytha, fo'r garfan sydd ganddo a'r momentum a'r hyder na. A cyn i ni fynd, un gol oedd yn yr ail hanner fan hyn, y Seintiau dan bwysau, ond fe dar nhw oedd Owain ddim yn hapus, so mi oedd hi'n gic o smotin yn y pen draw. Na, dal yn teimlo union y fath. Diolch yn gallu symud i fraich o hwnna. Dwi'n gofio bobl yn deud bod yma'n safle annaturiol, ond dwi'n yn prynu fewn i hynna. Mae'n mor agos, fi'n gwybod mae'n hen stori, mae'n mor agos. Diolch yn gallu symud allan y ffordd, ond dyna fo, y rheola falle wedi newid, felly cicio'r smotir. Mi oedd yn heiddi pwynt o leia heno, Seintiau. Chris Marriott yn hollol gywir. Maen nhw wedi chwarae'n dda, a dwi dal i feddwl maen nhw ydy'r ffefrynna ma' Ceicona sydd ar y brig ar hyn o bryd. Dewch chi weld goliau Ceicona sydd wedi sicrhau'r fuddugoliaeth yn erbyn Cynarfon. 7 bennill i Gaernarfon. Ni wedi gweld 2 i George Horan, 2 arall i ddod yr ail hanner, oedd hi'n beder i ddim. Tipyn o baratoad ar gyfer y gym wythnos nesaf, Malcs? Wel, does am cwestiwn na, does am golwg colli ar Ceicona chwaith. Maen nhw'n dîm styfnig, ti'n gwybod beth ti'n mynd i chwarae yn erbyn bob wythnos, ond rhaid i ennill yr hawl. A dyna beth maen nhw'n gwneud 2 gol gan Horan yn fan hyn. Hwna'n digwydd, mae'n rhywbeth yn bosib. Horan yn yr hanner cyntaf na, jyst rhyw foli ar ochr dde, wedyn yn yr ail hanner mae Bacar yn cael y pedwerydd fan hyn, dwi'n meddwl. Unwaith mae o'n cael digon o le, mae'n claddu hi gornel yr rwyd. Felly, ia, mae'n anfarth o gêm sy'n mynd i ddylanwadu ella lle mae'r gyngor yn mynd os di Ceicona'n cyrraedd. Mae hynna'n mynd â ipyn bach mwy o fwlch. Mae wedi fydd o'n i dwylo nhw, i ddeud y gwir, beth oherwydd mae'n unwaith maen nhw eisiau chwarae'r Seintiau Newydd. Felly, cymaint mantais o chwarae'r gwair, Ceicona adra, wneud nhw ddim colli, na ddeud hynny. Wel, dweud mawr, na fe, fy'n mynd i chwarae'r clip ma, dyfod y gêm wythnos nesaf o bosib. Beth sydd ddifur, wythnos diwetha ni'n mynd 10 gêm i fynd, 9 gêm i fynd, 8 gêm i fynd nawr. Mae'n gret o'r cyffron y gyngor, a difyr Chris Marriott yn gweud hefyd, mae'r safon wedi gwella, a ni'n gweld hynny'n y tabl. Da ni'n weld o, ond be da ni hefyd yn weld ydy y meddylfryd gan Chris Marriott yn fanna, a dwi'n anghytuno fo Malcs, bydd i golaeth i'r Seintiau Newydd wythnos nesaf. Mae rhaid yn dadle'n barod, mae wythnos i fynd, gan o dadle trwy'r wythnos, byddwn ni'n ôl, uchaf bwyntiau nos lun ar S4C am hanner awr wedi 5. Byddai o Malcs ar y soffa nos Fercher gyda mwy o sgorio, mae yna gêm fawr nos Wener nesaf. Ceicona ar y brig yn cwrdd â'r Seintiau Newydd. Wel, yn chi, nos Wener, tara i chi. Noddi'r pêl-droed ar S4C gan Screwfix. Lleisiau lleol, nodau uchel a thyfodau yn bendant yn y foch o Ddyffryn Peris nesaf heno mewn noson lawen, a digonydd y ddwlu wedyn yn dim byd am 11.